han tem. Ka meukalon-kalon ngieng lé u likot. Tamong ju. Hai lôn. Hai syeuruga nyoe kon neuraka po hai. Hai lôn. Peue nyang ék? Masalah jih hana meusoe tamong. Kheun lam kawan, meunyoe meunan ureuëng syahid tamong. Karena ureuëng syahid gét that. Karena ureuëng maté syahid, nyawöng langsung geucok lé Allah. Nyang laén geuwakil bak malaikat. Jadi, ureuëng syahid tamong. Sabab ureuëng syahid watée maté hana seumayang, hana seumanoe. Karena darah-darah nyan langsung ju. Gét that. Meunyoe tanyoe maté, na seumanoe, na peugafan, na seumayang, na tanom. Ingat hana, dua boh hana. Gét that. Gét nyang phon. Ka ureuëng syahid, phon. Hai lôn. Hai boh hai ron gét that. Hai lôn. Peue jeuet? Malée ngon ureuëng peurunoe lôn. Gobnyan nyang peubeuet lôn jameun. Geupeugah ureuëng geuyue muprang syahid. Geupeugah meunyoe muprang, meunyoe deuh musôh bék plueng. Meunyoe plueng, meunyoe keunong rak likot kon syahid caheueng teuh. Maka geupeugah bak lôn watée nyan, meunyoe muprang beulillah, meunyoe muprang bék meuharab, bék harab harta ghanimah, meunyoe muprang beulillah, nyoe keuh nyoe ma ayah, watée takalon teuntra Palestina muprang. Pakon ureuëng nyang geutôb muka mata nyang deuh? Karena ureuëng nyang pingin ikhlas lam prang. Kon yo geu Zionis, kon yo geu Israel, kon yo geu Yahudi, kon. Pingin ikhlas lam prang. Bék itu soe-soe tembak pesawat, bék itu soe-soe tembak moto tank, bék itu soe-soe tembak komandan Yahudi, bék itu soe-soe nyang tembak kerumunan Yahudi, bék itu soe. Meunyoe itu soe mangat ipujoe, bakai pujoe keumang punyueng. Jadi ureuëng nyan hana pingin ipujoe-pujoe, maka geutôb di muka ka hana meusoe tembak. Nyan ureuëng nyang muprang lillah. Man tanyoe teungku, tanyoe kon tum, soe tembak lôn. Langsung lôn. Nyan lé tembak ho, bék kata nyang lôn. Bulat tabloe. Ureuëng Palestina ikeue moto tank gadang. Bah anco badan lôn, bah putôh ulée lôn, bah anco sapai lôn, bah anco paha lôn. Rela lôn peuanco badan, padahai badan nyoe meuhai, tapi balasan leubeh meuhai daripada badan, yaitu syeuruga. Cocok geupeuanco nyang meuhai, karena balasan leubeh meuhai. Itanyoe nyang peuanco hana mampu. Tapeuanco badan, balasan murah. Gara-gara hana jadeh ngon sinong nyan ka ék cong tiang listrik. Ék tiang listrik, grok uyueb patah, meuninggai, maté, anco badan gara-gara sinong nyan. Meunan cit inong gara-gara hana jadeh ngon teungku nyan ka jép Baygon. Tamong lam kama, cok taloh gantung droe, teusuet lidah-lidah, maté. Peuanco badan demi abang nyan, demi teungku nyan. Entah ureuëng agam sidroe, entah ureuëng inong sidroe. Donya kon ubé sandeng, Cikeureuling beutroh Aceh Utara. Hana mampu ya panco-panco badan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Amin ya rabbal alamin. Syukur dan puja tabu kepada Po teu Allah. Senantiasa Allah mantong neubri taufik, hidayah, serta inayah. Malam nyang mulia nyoe, dengan izin Allah, ka troh talangkah keunoe tajak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Allah. Malam nyoe ka troh talangkah keunoe tajak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Allah. Mudah-mudahan perkumpulan tanyoe bak malam nyoe dalam ridha Allah. Seulaweuet dan saleuem kepada Nabi yang mulia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan salawat saleuem kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama yang muktabar. Yang mulia kepada Abi selaku pimpinan dayah nyang na di dalam gampông nyoe, yang mulia keu bandum gurée-gurée kamoe, dewan guru, yang mulia Teungku Imum, Teungku Geuchik, tuha peuet, tuha lapan anggotanya, Ketua Pemuda bandum muda dan mudi, Ketua Panitia, Ketua PHBI, yang mulia keu mandum tokoh-tokoh masyarakat, Bapak Sekdes, Kepala Dusun, yang mulia kepada muspika dari berbagai kalangan, dan yang kamoe muliakan keu bandum para santri nyang agam nyang inong, dan yang mulia keu bandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teungku neuubeuet bas bacut. Jadi, malam nyoe lôn tuan ka neuhadiri u gampông, u gampông Paya Dua. Lam komplek dayah, saboh teumpat nyang teumbus cahya u langét, di antara laén dayah, mana dayah rumoh ulama, rumoh baca Quran, masjid, lhée boh teumpat nyang teumbus cahya u langét. Nyang keudua, dayah nyoe asal kata sudut masjid, karena masa Nabi hana dayah. Jadi Nabi neusampaikan ilmu kepada sahabat di dalam masjid dan pada sudut-sudut masjid, sehingga muncullah dayah. Dayah teumpat tanyoe meunimba ilmu untuk menuju uroe akhirat. Nyang keulhée, gampông nyang na dayah. Neupeugah lé Nabi, "Iza aradallahu khairan li ibadihi ba'asallahu liman yazkuruh." Meunyoe Allah geureuncana geuneuk bi gét keu sidroe-droe ureuëng, Allah geukirém sidroe ureuëng untuk peuingat. Seubalek hadis lom, "Iza aradallahu syarran li ibadihi ba'asallahu liman yasyghuluh." Meunyoe Allah geuneuk bi brok keu sidroe-droe ureuëng, maka geukirém sidroe ureuëng untuk peulalée. Gampông geutanyoe nyoe Allah kirém ureuëng peuingat, nyoe meunanda gampông tanyoe Allah geuneuk bi gét. Maka watée Allah geuneuk bi gét, terimalah deungon lapang dada. Teuntée kadang tanyoe na salah paham, simpang siur dalam peurjalanan dayah, nyoe pun tameulapang dada. Karena hana mandum nyang lagée tanyoe inginkan, ladôm banyak keumauan hana keumampuan. Ladôm na keumampuan tapi hana keumauan. Ramé gurée-gurée di luar sana, kadang geuneuk peudong dayah dan geupike-pike lé, ék ilét lé ureuëng gampông, ék beungéh ureuëng gampông keu lôn. Tapi ladôm gurée geupeutheun, bah lôn peudong aju keudeh, adak ikheun ka keu lôn peutheun-peutheun. Seubeutôi jih gurée bék peugah salah u gampông, ureuëng gampông pun bék peugah salah gurée. Karena tanyoe nyoe manusia punya kesalahan. Ci beulapang-lapang dada. Tanyoe cit meunan cit gurée-gurée. Bék tamubeungéh, bék tamubangga ngon na iéleumé. Bék meuntang-meuntang tanyoe ka tabeuet i dayah ka na iéleumé, tawoe u gampông Teungku Imum tapeugah hana beutôi lé. Bék meunan, nyang hana paih tapeupah. Bék tabangga ngon iéleumé, leubeh malém Iblih. Iblih 20 ribée thon seumeubeuet, tapi kana sombong geubalek nan lé Allah. Dari Azazil jeuet keu Iblasa, jeuet keu Iblih. Apalagi tanyoe Iblih 20 ribée thon seumeubeuet, 20 ribée thon, kan 20 thon, 20 ribée thon. Itu tabeuet 7 thon. Mong maté mong. Nyang kitab ulama mantong nyang ka tabaca, nyoe lagée nyan maksud musannif. Maka jih bak ujong-ujong sabe kheun, "Wallahu a'lam bissawab." Hanya Allah yang tahu. Nyoe tanyoe kan, tabeuet tunyok-tunyok jaroe lam mata gob. Sang ka beutôi that nyang tunyok-tunyok nyan. Meukitab ulama mantong nyang geutuléh goh paih tabaca, geutuléh daripada tabaca dara padi. Simalam beungoh hana meurumpok surah. Meutuléh kumbang tabaca kambing. Nyang tapumbong droe putra. Takheun hanjeuet uroe nyoe, hayeue hanjeuet tabaca Tuhfah, hayeue hanjeuet tabaca Mahalli. Imam Maliki gurée Imam Syafi'i. Watée Imam Syafi'i seumeubeuet, Imam Maliki geuikot beuet. Nyang seumeubeuet Imam Syafi'i, nyang ikot beuet Imam Maliki. Nyan ban geujaga adab dalam iéleumé. Geutanyoe watée gob seumeubeuet jak woe. Meuteuh peugah lom, ilong jeuet ku. Nyan ban. Hana peue tabangga that ngon iéleumé nyang putôh teunteuk. Bék bangga ngon ibadah, leubeh hayeue ibadah Syekh Barsesa. Syekh Barsesa murit jih Ipo Lawan, gurée na pih tanyoe. Murit jih Ipo Lawan. Geukhulwah, geukhalut, 70 thon geukhalut. Geutanyoe takhalut 45 uroe, malam 15 Ramadhan tatamong, malam raya teubiet. Nyan pih kon na meuratéb, gadoh lhôh-lhôh droe bak ceureumen ka putéh lom. Cupet lemon bak ceureumen nyan. Teubiet tôb ulée luwa bilék agak, trok lam bilék ya jari dak ada nyang meulhat. Duek teuk cupet lemon, cungke lé bak idong nyang buet. Syekh Barsesa 70 thon geukhalut. Tapi watée maté Syekh Barsesa hana göt. Maka bék bangga deungon ibadah. Leubeh hayeue ibadah Syekh Barsesa. Bék bangga ngon makrifat. Leubeh hayeue makrifat Bal'am bin Ba'ura. Bal'am bin Ba'ura, pandangan gobnyan teumbus Lauhil Mahfud. Teumbus Lauhil Mahfud pandangan geuh, Bal'am bin Ba'ura. Tapi watée maté hana göt cit. Bék tabangga deungon iéleumé, leubeh hayeue Iblih. Bék tabangga deungon toe ngon ulama. Bék tabangga deungon toe ngon ureuëng malém. Leubeh toe Kirkirah, pembantu Rasulullah. Tapi nyang tanyoe takutkan putra, teumaté ék meurumpok bak iman puhan, nyan nyang meragukan tanyoe. Nyan nyang meragukan tanyoe. Uroe nyoe tanyoe bina keumampuan peurunoe gob. I gob carông dalaé, peurunoe dalaé. Nyang carông rukon, peurunoe rukon. Nyang carông kitab Arab, peubeuet kitab Arab. Nyang carông kitab Jawoe, peubeuet kitab Jawoe. Nyang tujuan sama. Nyoe hana nyang Arab peugah salah Jawoe. Nyang kheun lom, teungkuan. Jawoe lom jak. Nyang keu nyan akai. Nyang keu jeuet teuh troh ureuëng geujak mé aneuëk geuyue rajah bak tanyoe, até tapluh seu-uem aneuëk gob. Ureuëng awai Fatihah geubaca, geupruh, insya Allah puléh seu-uem. Karena beda ilmu banyak dengan berkah beda. Beda, jauh beda. Nyoe hana berkah, contoh Iblih. Kiban malém Iblih, karena hana berkah ilmu. Sombong. Maka jih tanyoe 7 tamah 3 10. 5 tamah 5 10. 8 tamah 2 10. 4 tamah 6 10. Mandum 10, man cara tamah beda. Dak taseumeubeuet kitab Jawoe, rukon seumayang ka 13 cit. Taseumeubeuet kitab Arab ka 13 cit. Jadi bék tapeureundah, bék saling menghina, mencaci, merendahkan, bék. Apalagi kadang-kadang tanyoe tameupaké laén-laén alumni. Alumni nyoe peugah ka salah alumni jéh. Alumni nyoe peugah salah alumni jéh. Jadi meunyoe tanyoe teungku ka tameuyeuh, ma ureuëng gampông ho jak. Nyoe keuh nyoe payah takheun la tastalih, hai talih model nyan. Kadang-kadang teuh meurumpok aneuk muda lam keudè kupi. "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam." "Sehat, Teungku?" "Alhamdulillah, sehat." "Pat neuwoe, Teungku?" "Lôn woe seumeubeuet." "Oh, gét, Teungku. Neuduek, Teungku. Neupajoh mi, Teungku. Neujép wie, Teungku." "Gét, insyaallah." Nyan aneuk muda nyang juthok-juthok sawét. Meurumpok sabe-sabe teungku, mata saboh teurak martabak, saboh teurak mi. Sabab jih laén, laén malem. Teutamong keu nyoe. Jeulaih. Hana jeulaih, hana jeulaih. Nyan woe seumeubeuet kitab Sirus Salikin lom. Teumeureumpok goh hana jeulaih. Padahai Sirus Salikin nyan peulom ka jilid lhèe peuet nyan cit bah tasawuf saja dalam. Tapi teumeureumpok goh mandum hana jeulaih. Keujeuet tameuratéb meukeubôh-keubôh babah teuh. Bom sabah beutôi-beutôi sambông. Tapi akai hai tem gét. Nyoe keuh nyoe nyang keupayah tabeunah diri. Ureuëng gampông bék peugah salah gurée, gurée bék peugah salah ureuëng gampông. Sama-sama geutanyoe jalan menuju ridha Allah. Tanyoe mak-mak nyang kana gurée, terimalah gurée. Oh, gurée kadang roh geuék moto. Gurée roh geuék Honda. Gurée roh geupeugah rumoh. Bék marah. Kareuna gurée nyan ka geupeuduek bak makam tajrid. Ureuëng makam tajrid tanpa beurusaha péng dum. Sikalon watée geupeuék lé Allah, na soe sangka. Abu neukalon abu-abu dum. Buet khaluet meuratéb keudroe, seumeubeuet meuratéb, seumeubeuet meuratéb, khaluet keudroe nyang buet. Moto Lexus. Moto Lexus. 1 M leubeh yum. Itayue tajak u blang, leuhok-leuhok lam punyueng, Chevrolet meurumpok ék. Makam tajrid. Makam tajrid ngon makam asbab. Makam tajrid berarti meurumpok péng tanpa beurusaha. Nyan makam tajrid. Makam asbab baru meurumpok péng peugét seubab. Peugét seubab ilée. Peureulée péng, meukat boh jeuruek, peugét seubab. Peureulée péng, jak u glé, peugét seubab. Peureulée péng, peugét seubab. Nyang geukheun makam asbab. Cuma, sigohlom geupeuék bak makam tajrid, bék ék. Sigohlom geupeuék, bék ék. Watée ka geupeuék, bék treun. Nyan na lagak. Watée ka geupeuék, bék treun. Sigohlom geupeuék, bék ék. Bék singoh ka hana jak lé u blang, pakon hana jak u blang lé? Tajrid. Nyan meugriet kon tajrid. Watée ka geupeuék, bék treun lé. Watée gohlom geupeuék, bék ék. Nyoe keuh nyoe dewan guru, gurée-gurée. Droeneuh ka geupeuék lé Allah bacut-bacut. Bék gadôh neuh. Bék singoh itanyong lé murit, "Ho teungku jéh?" "Hana lé geuh, ka geutarek rambu." "Aku, ya Allah." "Hana seumeubeuet lé?" "Hana lé." "Ho teungku jéh?" "Hana seumeubeuet lé." Iron ka geupeuék ka neutreun. Iron nyoe wan peugah teungku, mubu beungoh hana umpat teungku. Bu beungoh hana umpat, tapi pruet hana sakét. Ureuëng nyang umpat bu beungoh pruet sakét. Ureuëng duek lam dayah, ie kulah geujieb, tapi hana sakét pruet. Tanyoe nyang jieb-jieb ie nyang steril, apa, steril lom ie, tapi pruet sakét. Beureukat ie kulah, beureukat. Nyang keujeuet nyang golom-golom göt ingatan jieb ie kulah beuleu. Bagah gleh ulée nyan. Ie kulah ubat. Pakon ubat ie kulah? Kareuna nyang uduk i dalam hana tusoe. Hana tusoe. Allah geusöm ridha bak segala kebaikan. Ubena kebaikan, Na ridha nyang geusöm, piah na geupeugah teuntang teuh. Supaya ubena keubaikan mangat tapeubuet, nyak keunong ridha Allah. Dua, Allah geusöm murka bak mandum maksiet. Pakon? Supaya ubena maksiet bék tapeubuet teuka keunong murka. Keulhée, Allah geusöm aulia bak mandum makhluk, supaya sesama makhluk bék menganggap hina, bék menganggap remeh, takot aulia. Iji aulia kon jeuet peugadôh droe mantong. Boleh saja aulia ureuëng jak u blang. Karena makna aulia inan ka gleh that até, ka zuhud bak donya, nyan aulia. Wali, wali. Hai tanyoe wali cit, wali murit. Wali tanyoe. Han geubi peureundah gob, han geubi menghina gob, han geubi caci gob, takot-takot aulia. Karena Allah setiap makhluk na nyang geusöm aulia sidroe, tapi han geupeugah. Nyang keupeuet, Allah geusöm Lailatul Qadar bak malam Ramadhan, supaya tiep malam Ramadhan mangat tajak taraweh, mangat meurumpok Lailatul Qadar. Nyang keulimong, Allah geusöm nama-nama nyang agung bak nama-nama Allah, supaya ubena nama-nama Allah mangat tabaca meunyak meurumpok saboh nama nyang agung. Teuh nama Allah nyang 99 boh lam Quran. Baca mandum, tapi na saboh nyang geuseumbunyikan, supaya tabaca mandum mangat meurumpok nyang agung di dalam saboh. Geuseumbunyikan saboh. Até limong, nyang lôn neuk cok inan ma, ayah, Allah geusöm aulia bak segala makhluk, makanya ie kulah hana tatusoe supo jaroe bunoe nyang uduk. Nah, maka jih ie kulah beureukat, jieb ju ie kulah. Dilée na saboh rumoh ayah na sinyak dalam keuadaan posisi lumpuh sakét. Lumpuh sakét. Dua tinggai dalam padang tandus, hana ureuëng dua geuh ngon ayah, aneuk manyak lam kama lumpuh. Tiba-tiba lewatlah segerombolan ureuëng berpakaian putéh, jubah raya-raya, pakai surban-surban, lewat dalam padang tandus, itok-tok pintoe rumoh ureuëng agam bunoe. Tok-tok pintoe, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Geubuka pintoe. Ban deuh geukalon ureuëng meusurban, meupakaian jubah putéh, iteubiet su lam babah ureuëng agam ureuëng tuha nyan. Subhanallah, subhanallah, mujahidin, mujahidin perang sabilillah, mujahidin, mujahidin, tafadhal, silahkan, silahkan masuk, silahkan, tamong, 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 tamong. Geuyue tamong wak mujahidin bubé raya, meusurban-surban, lagak-lagak. Troh dalam, itamong awaknyan mandum. Itamong mandum rata kama ijingeuk-jingeuk mandum. Dudoe kheun lé ayah nyan, "Nyoe mumpung kana keuadaan karab meugreb, jinoe tapajoh khauri ilée, lheueh tapajoh khauri, uduk, lheueh uduk, seumayang, lheueh seumayang teuk beurangkat lom, beurangkat lom bah." Geuseudia makanan, geuseudia uduk. Geuseudia uduk keu ureuëng nyoe mandum, lheueh pajoh makanan uduk, lheueh uduk seumayang. Lheueh seumayang ibeudôh ureuëng nyang beujubah-jubah putéh bunoe iteubiet jak lom. Ka treb lam bak laun padum uroe iwoe lom, nyang beujubah putéh nyan iwoe lom. Tok-tok pintoe lom, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyang buka pintoe ka keuh lé ayah, sinyak nyang lumpuh nyan nyang buka pintoe. Ibuka pintoe lé aneuk manyak lumpuh, ikheun lé ureuëng nyan, "Ayah, na i dalam." "Nyoe nyang sakét uroe nyan?" "Iya." "Tamong, tamong, mujahidin, mujahidin, perang sabilillah. Tamong, tamong, mujahidin, mujahidin." Tamong u dalam. Lheueh tamong u dalam, geubi makanan lagée biasa, duek-duek, roh itanyong lé awaknyan. "Nyoe sinyak nyoe nyang sakét nyoe peue ubat neubi?" Geuklik ureuëng tuha bunoe, geuklik ueh geuh. "Seubeunarnya sinyak lôn treb ka sakét. Macam ubat ka lheueh lôn bi, ka lheueh lôn usahakan rata tabib. Tapi alhamdulillah, watée saboh uroe gata tatamong keunoe bak lôn, wahai mujahidin, gata lôn bi makanan, gata lôn yue uduk, Dan watée tawuduk gata di miyueb teumpat uduk na lôn theun ayan ember. Leupah tabeurangkat gata, wahai mujahidin, lôn cok ié uduk gata, lôn seumanoe sinyak lôn, lôn bi keu sinyak lôn. Allah neubi puléh sinyak lôn sehingga jeuet dibeudôh nyoe keuh nyoe beureukat ié uduk, wahai mujahidin. Iklik awak mujahidin nyan jisujud iklik ubit raya. Sara iklik peugah, "Kamoe kon mujahidin peurampok. Kamoe seubeutôi jih kon ureuëng mujahidin. Kamoe kon ureuëng prang sabilillah. Kamoe nyoe peurampok mandum. Kamoe tamong bak rumoh droen masa nyan hana jadeh kamoe rampok. Kareuna kamoe tulak pintoe deuh kamoe kalon aneuk manyak lumpuh. Han teuga kamoe rampok maka kamoe teubiet. Seubeutôi jih kamoe kon mujahidin, kamoe peurampok. Nyang membuat kamoe uroe nyoe teuklik, nyang membuat kamoe uroe nyoe meunangis, pakon ié uduk peurampok jeuet keu ubat." Rupanya ayah bunoe gét that-that até keu gob. Watée geubuka pintoe bunoe hana niet geumeubacut pun keu ureuëng nyang jahat. Asai geubuka pintoe niet gét that-that niet geuh. Hana teuingat keu ipoh lôn, hana teuingat keu idheuet lôn, hana teuingat keu icok ata lôn. Watée geubuka pintoe teubayang mujahidin, teunang. Nyan, rupanya dum ié uduk peurampok jeuet keu ubat, apalagi ié uduk teungku-teungku nyoe. Model beungoh geukalon ureuëng hana geulôb lam kulah. Nyang geuteungoh lam kulah geucok andok tamong lam bilék lom. Beudôh tanyoe meuta-uduk teuk, peujeuet maméh ujong ié kulah. Makanya ié uduk nyan na keubeurkahan. Peulom tanyoe ya bék peugah-peugah gatai kumeun bék, jieb ju. Insya Allah jeuet keu ubat. Makanya goh teuntée hana taturi seupo jaroe nyang jeuet keu ubat lam kawan hana turi. Lagée lheueh pajoh bu pakon geuyue piep hana jaroe sineuk-neuk. Sabab na sineuk nyang jeuet keu ubat, tapi hana turi. Tapi meunyoe tapiep jaroe ikeue ureuëng beuet hana peugah sapeue geuteupeue. Tapiep jaroe ikeue ureuëng hana beuet nyang hék teuh. Teungoh tapiep-piep jaroe keu ju, meunyoe deuk boh bu lom bék piep-piep jaroe. Tu ureuëng hana beuet ikeue nyoe ureuëng gampông. Makanya peunteng that jak beuet mak. Mak na beuet gampông? Alhamdulillah. Jak beuet, ayah juga beuet. Rugoe mak abi jauh-jauh geujak duek keunoe bak tanyoe. Syukur alhamdulillah, aneuk-aneuk kamoe ho jak. Seukian banyak dum aneuk-aneuk miet di luwa lalo-lalo wét-wét. Maka meunyoe na Kapolsek dalam, Danramil, Danramil nyang na dalam, tolonglah, Pak, neuseutôt awak nyoe meugreb babak keudée nyang iduek-duek hana ijak beuet. Neupeudong honda daruet di sampéng. Meunyoe Pak Kapolsek jak ngon Danramil hana payah meugeudhôt pih. Tinggai geupeudong honda geutamong lam keudée kupi, geusalop bajée, bulat iplueng. Pakon, watée geusalop na peue deuh. Deuh beusoe putéh. Nyoe kamoe teungku salop, di atah salop princun deuh. Hai plueng aneuk miet, hai plueng. Ikheun lom teungku deuk neupajoh mi lé teungku. Makanya Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, neujaga awak nyoe Pak siat. Lheueh-lheueh mugreb uroe Jumat neuwét sigoe, Pak. Neuwét sigoe. Nyang hana-hana jak Jumat, na, neuyue jak Jumat. Neubantu agama Allah deungon na jabatan. Enteuk saboh saat Bapak pansiun teuk. Watée nyan lét-lét awak nyoe lé droen teuk, droen teuk. Maka jinoe seumantong na, meunan cit Bapak Camat. Seumantong beurlaku tanda tangan, neutanda tangan laju untuk membantu agama. Bék singoh watée ka pansiun, watée ka meukhok-khok, baru tanyong bak peumimpin, "Abi, peue pajoh kutakén?" Kheun Abi hana lé takén, woe maté ratéb, preh meuninggai teuk. Jameun watée na jabatan tayue takén nyoe hana tem, tayue takén nyoe hana tem, alasan hana nyoe, alasan hana jih, le that alasan. Jinoe karab maté baru seutôt takén lom. Preh geutakén malaikat lam kubu droen. Makanya Bapak Camat bantu agama. Seumantong na Bapak Geuchik lam gampông bantu agama. Bapak Sekdes, tuha peuet duek musyawarah, pat-pat dana-dana nyang jeuet ipeugét dari peraturan pemerintah, nyang jeuet tasisihkan teumpat pendidikan, tabantu. Sama-sama, teungku bantu seumeubeuet, masyarakat bantu péng. Mak-mak jak u blang, na mudah raseuki lam blang, intat saboh-saboh kaleng u dayah. Bantu dayah. kan keu teungku, keu generasi tanyoe. Dayah na lam gampông, aci buleuen Ramadhan gurée hana geuwoe. Neukiban meulasah droeneuh singoh. Malam pertama seunang. Allahu Akbar. Paih gagak su. Bismillahirrahmanirrahim. Uman makmum. Ureueng inong kan geuteukeubit, tabeng geusalop, thoi imum. Geucukéh ngon, soe lé imum nyan? Nyan kan dewan guru bak dayah Abi nyan. Pane ureueng nyan? Aduh ni. Ku, ya Allah, geutak-tak su geuh. Nyan lam até ureueng inong, ya Allah, beu geuteumé buka puasa rumoh lôn, ya Allah. Man soe poh até nyang han seunang, mak. Makanya kok brat bahagia gampông nyang na dayah. Alian ikeue lom mak ulée miet. Subhanal Malikil Ma'bud. Subhanal Malikil Maujud. Paih brat seunang. Nyan ureueng gampông laén, apalagi generasi gampông tanyoe. Oh, ko ya Allah. Sineuk seulama idong dayah eunteuk, pasti lam gampông nyoe na nyang jeuet dong imum. Yakin mak lôn peugah, yakin na nyang jeuet dong imum. Kana pakon? Lam dayah hana imum idong ju jih. Keuleungon, ingat tanyoe-tanyoe ju agak hi bacut. Ka hi teungku imum dai. Ka hanjeuet leuho hana payah meusu. Rukon-rukon aju sama. Aku bak idong-dong lam dayah sampai ka iboh na teungku imum jih. Sampai ibeuet kadang lam dayah nyoe dari thon 2020 sampai 2028 singoh, jih iteubiet u luwa ka malem. Buet lam dayah, dan imum wak uroe. Tadayong pat gampông na, lôn gampông dayah. Mana yak tho? Aneuk lôn. Lôn dari dayah, woe rumoh pajoh bu gisa basa, woe rumoh pajoh bu gisa basa. Ngian lôn. Man pakon ka mondok aju. Hai rumoh sampai dayah udah mondok sama cit. Tapi na tapi. Meunyoe tamondok lam dayah kan beda. Beda. Nah, makanya nyoe mak na dayah lam gampông raseuki ron. Pak Geuchik raseuki ron. Mandum raseuki. Karena Allah ka geuneuk bi gét. Tapi dayah nyoe ibarat layang. Turi layang mak. Meunyoe kamoe kheun Aceh Timu geulayang. Na awalan geu, akhiran yang. Jadi layang mak, watée tapeuék lam angén lam blang, nyoe watée ipeuék lé ngon itôb lé ngon wateuh, nyan meunyoe layang ilakée beuneung bi. Bi, ka ilakée beuneung bi. Tapi meunyoe hana bi, kemungkinan banyak. Yang pertama, teusie jaroe. Yang kedua, patah tuleueng layang. Yang keulhée, putôh layang. Kana neupeutheun beuneung. Meunyoe ilakée, neubi ju. Nyan meunyoe ka neubi, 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 iteumé nyang ateueh, jeuet tiek aju beuneung, jak woe jak pajoh bu, hai treun lé. Ka iteumé nyang ateueh, hai treun lé. Dayah sama. Geubeudôh Abi geupeuduek rapat kadang sithon sigoe ngon wali murit, ngon perangkat desa. Geukheun sikrek, meunyoe na mudah raseuki, neupeugét kulah teumpat uduk saboh keu aneuk inong. Awak nyoe hana pat yue uduk. Mandum peutheun, meusaboh hana soe jok seumén, meusidroe hana soe jok seng, meusidroe hana soe jok beusoe. Mandum peutheun, kemungkinan banyak. Meunyoe kon maté dayah, gadôh Abi. Nyoe kon gadôh Abi, dayah nyoe meurôh-rôh. Tapi watée geupeuduek rapat, mandum soe seuôt. Padum Abi kira-kira ukuran? Hai reuncana 10 kali 5. Gét, bak lôn limong boh sak. Seumén. Bak lôn na beusoe dua bak. Bak lôn na seng 10 ôn. Bak lôn pulan. Kabéh kheun bak lôn, bak lôn. Kabéh mandum kah. Abi peugét sampai seuleusai ju, lôn tanggong mandum. Nyan nyang kulagak. Hana soe peutheun. Lheueh peugét teumpat uduk, uduklah para santri. Malem uroe kiamat, nyang tamong syeuruga, peuet droe golongan meuikot-ikot bak pintoe syeuruga. Mandum han tem tamong. Ka tamong, ka tamong, tapi han tem. Ka meukalon-kalon, ngieng lé u likot. Tamong ju. Hai lôn. Hai syeuruga nyoe kon neuraka po hai. Hai lôn. Peue nyang ék? Masalah jih hana meusoe tamong. Kheun lam kawan, meunyoe meunan ureuëng syahid tamong. Karena ureuëng syahid gét that. Karena ureuëng maté syahid, nyawöng langsung geucok lé Allah. Nyang laén geuwakil bak malaikat. Jadi, ureuëng syahid tamong. Sabab ureuëng syahid watée maté hana seumayang, hana seumanoe. Karena darah-darah nyan langsung jih. Gét that. Meunyoe tanyoe maté, na seumanoe, na peugaphan, na seumayang, na tanom. Ingat hana, dua boh hana. Gét that. Gét nyang phon. Ka ureuëng syahid, phon. Hai lôn. Hai boh hai ron gét that. Hai lôn. Peue jeuet? Malée ngon ureuëng peurunoe lôn. Gobnyan nyang peubeuet lôn jameun. Geupeugah ureuëng geuyue muprang syahid, yue prang syahid. Geupeugah meunyoe muprang, meunyoe muprang, meunyoe deuh musôh bék plueng. Meunyoe plueng, meunyoe keunong rak likot kon syahid caheueng teuh. Maka geupeugah bak lôn watée nyan, meunyoe muprang beulillah, meunyoe muprang bék meuharab, bék harab harta ghanimah, meunyoe muprang beulillah, nyoe keuh nyoe ma ayah, watée takalon teuntra Palestina muprang. Pakon ureuëng nyang geutôb muka mata nyang deuh? Karena ureuëng nyang pingin ikhlas lam prang. Kon yö geu Zionis, kon yö geu Israel, kon yö geu Yahudi, kon. Pingin ikhlas lam prang. Bék itu soe-soe tembak pesawat, bék itu soe-soe tembak moto tank, bék itu soe-soe tembak komandan Yahudi, bék itu soe-soe nyang tembak gurumunan Yahudi, bék itu soe. Meunyoe itu soe mangat ipujoe, bakai pujoe keumang punyueng. Jadi ureuëng nyan hana pingin ipujoe-pujoe, maka geutôb di muka ka hana meusoe tembak. Nyan ureuëng nyang muprang lillah. Man tanyoe teungku, tanyoe kon tum, soe tembak lôn. Langsung lôn. Nyan lé tembak ho, bék kata nyang lôn. Bulat tabloe. Ureuëng Palestina ikeue moto tank keudeh. Bah anco badan lôn, bah putôh ulée lôn, bah anco sapai lôn, bah anco paha lôn. Rela lôn peuanco badan, padahai badan nyoe meuhai, tapi balasan leubeh meuhai daripada badan, yaitu syeuruga. Cocok geupeuanco nyang meuhai, karena balasan leubeh meuhai. Itanyoe nyang peuanco hana mampu. Tapeuanco badan, balasan murah. Gara-gara hana jadeh ngon sinong nyan ka ék cong tiang listrik. Ék tiang listrik, gurôk u yup patah, meuninggai, maté, anco badan gara-gara sinong nyan. Meunan cit inong gara-gara hana jadeh ngon teungku nyan ka jép Baygon. Tamong lam kama, cok taloh gantung droe, teusuet lidah-lidah, maté. Peuanco badan deumi abang nyan, deumi teungku nyan. Entah ureuëng agam sidroe, entah ureuëng inong sidroe. Donya kon ubé sandeng, Cikreuling beutroh Aceh Utara. Hana mampu jak panco-panco badan. Jak mita laén. Meunan ureuëng Palestina keuikhlasan lam prang. Maka geupeurunoelah prang syahid. Cara muprang nyang meurumpok prang syahid, bék plueng dan muprang beulillah dan muprang bék meuharab, bék harab harta ghanimah, tapi prang lillah, baru meurumpok pahala syahid. Dan nyang taprang nyan kafé harbi, kon kafé zimmi. Kafé harbi muprang, meuninggai, meurumpok pahala syahid. Lagée Saidina Hamzah muprang. Saidina Hamzah muprang, itombak lé Wahsy, tumboh dada. Wahsy nyan lamiet budak beukulit itam, tapi cara tombak teupat that. Dudoe ka icok lé Hindun. Ikheun lé Hindun nikah Wahsy, meunyoe ék ka tombak salah sidroe di antara dua, meunyoe kon Muhammad Hamzah, barangkali jeuet. Meunyoe ka teumé tombak salah sidroe, kah meurdehka. Ibeudôh Wahsy, itombak teuk. Cukôp jiôh idong, teupat ipo. Keunonglah dada Hamzah. Saidina Hamzah teuplah dada. Inan laju meuninggai. Rupanya ijak lom gohlom göt seb beungéh. Iplah dada, ipajoh jantong-jantong. Nyan ban brat that-that beungéh keu Saidina Hamzah. Sinan kheueh Rasulullah watée geudong binéh janadah Saidina Hamzah, geukheun lé Nabi, "Preh teuh saboh saát." Maka watée nyan kheueh brat nyang muprang Saidina Hamzah nyang keunong tombak. Nyan model-model nyang prang syahid. Geujeuet prang syahid hana beurangkasoe-kasoe ureuëng. Ha, nyang prang syahid. Beda pahala syahid, nyoe pahala syahid beda. Meunyoe pahala syahid, watée maté ka meurumpok lam kubu. Le pahala syahid, meuninggai tutong, pahala syahid. Meuninggai karam, pahala syahid. Meuninggai melahirkan, fala syahid. Meuninggai diilanyai gob, fala syahid. Meuninggai sakét pruet, fala syahid. Meuninggai sakét su'uem, payah peuéh lam uem pisang, fala syahid. Meuninggai teungoh sakét baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, teungoh sakét lam rumoh sakét. Meuninggai, fala syahid. Teungoh sakét baca surah Ikhlas, Qul huwallahu ahad sampai habéh, fala syahid. Sidroe ureuëng agam galak keu ureuëng inong, han geuteupeue peugah-peugah sampai meuninggai, fala syahid. Galak hana peugah, galak, galak, peundam, galak sampai meuninggai, fala syahid. Sidroe ureuëng inong pun galak keu ureuëng agam pun han geuteupeue peugah sampai meuninggai. Ureuëng agam galak keu ureuëng inong pun han geuteupeue peugah sampai meuninggai. Nyan fala syahid. Man lagée awak nyoe teungku cok gampông imé sampai trok ujong blang, teukeudi meupok honda, ék syahid. Nyan hana peugah ilong. Pu syahid, pu caheueng nyan ho. Makanya nyoe nyang fala-fala syahid. Lagée meuseu ureuëng inong melahirkan meuninggai sinyak. Nyan meunyoe meuninggai sinyak dipreh droeneuh uroe kiamat. Tapi meunyoe meuninggai droeneuh, fala syahid. Dak jeuet bék neuklik, teuh meuninggai sinyak bék neuklik. Neuridha ju keudeh. Neugusuk mantong neuseulamat tinggai beuh, seulamat jalan. Sinyak memang ék noe azali beuh, ék noe keuteuntuan, ék noe neuteken kontrak lam kandongan lôn beuh, ék noe sagai beuh, seulamat tinggai, seulamat jalan. Singoh preh mamak bak ulée titi beuh. Ha, preh mamak ayah sampéng. Preh mamak lôn hana kayue preh. Entah teurakheun preh mamak, entah saboh sidroe kah sinyak. Nyang ka tamah bék uteuk preh mak ngon ayah. Ha, meunan. Jadi, meunyoe meuninggai sinyak, ipreh droeneuh. Meunyoe meuninggai droeneuh, fala syahid. Nyan pahala-pahala banyak 40 droe mandum. Tapi meunyoe meuninggai syahid, nyoe agak sulit, karena bak teuteumpuh agak payah, musyikkah. Payah taprang kafé harbi, beuikhlas, beulillah, banyak maka jih meurumpok syahid. Kheun ureuëng syahid, lôn han tem tamong. Pakon? Kareuna lôn malée ngon ureuëng peurunoe lôn. Man soe cit tamong? Oh, meunyoe meunan ka keuh tamong ureuëng haji, sabab haji nyang göt that. Karena gobnyan dua pengorbanan, pengorbanan harta, pengorbanan badan, berarti dua boh korban. Berarti harta payah korban, badan pun payah ba u tanoh suci Meukah. Berarti meunyoe meunan ureuëng haji tamong. Keu ureuëng haji, ka, nyang haji mabrur, droen tamong phon syeuruga. Hai lôn. Hai po hai, ureuëng syahid meuhantem, droeneuh. Hai lôn. Pakon? Karena nyang peurunoe lôn sigohlom jak haji, lôn malée lôn na ureuëng peurunoe lôn. Sabab geupeugah, meunyoe jak u haji, bék rôh-rôh péng lumo. Pakon? Karena lumo tapeulheueh, ipajoh padé gob. Meunyoe tacok péng lumo nyan, tajak u haji. Trok bak Ka'bah, muwak-wak lagée lumo muwak-wak lam padé gob. Alheuh nyan meunyoe jak u haji, kadang meunyoe rôh meupeubloe tanoh blang, lakée idhin bak kiri kanan, kadang pulom tacatok tanoh blang nyan, tamé cangkôi cap buya, ikab ateueng gob bibit raya ikab. Watée tabloe blang 2000 mètè, watée tapeubloe 2200, 200 teuk pai teubiet. Nyan 200 nyan watée payah lakée idhin ilée, kadang na leubeh ata gob di dalam. Alheuh nyan geukheun lé ureuëng haji, "Ilôn han tem tamong phon, karena sigohlom beurangkat haji, ureuëng malém geumanasik lôn." Geupeurunoe cara tawaf, geupeurunoe cara sa'i, geupeurunoe lôn cara lempar jamrah, geupeurunoe lôn cara com Hajar Aswad. Alheuh nyan geupeurunoe lôn teuntang toh-toh watée nyang hareuem watée ihram, mandum geupeurunoe lôn, sehingga lôn paham. Maka roh nyoe ék lôn, han tem tamong lôn syeuruga phon, malée lôn ngon ureuëng peurunoe lôn. Man soe cit tamong? Berarti ulama tamong phon. Ka keuh, meunyoe meunan, ka keuh ulama, ulama tamong, droen tamong. Sabab droen peurunoe ureuëng syahid, droen ureuëng peurunoe ureuëng haji. Kheun ulama, "Hai lôn, hai po ék droen phon?" "Hai lôn." "Pakon?" "Malée lôn. Karena watée lôn duek i dayah jameun, na ureuëng kaya kok seuréng geuintat boh manok saboh papeuen keu lôn. Alheuh nyan watée buleuen Ramadhan geuintat jakrong, watée nyan geuintat lé bajée, alheuh nyan geujok lé seng, alheuh nyan geujok lé keramik, alheuh nyan geupeutamong lé tanoh, aleng geupeutamong lé hanoe, aleng geuintat lé beusoe, geubantu kamoe beuet, sehingga ureuëng kaya nyan geupeugöt balée beuet kamoe. Meunyoe hana geubantu lé ureuëng kaya nyan, kamoe kadang hana meupat beuet. Watée hana meupat beuet, kamoe kadang ka meuwoe. Na ureuëng kaya geukueh mon bor, geuwakaf mon bor keu dayah. Kamoe mangat manoe sehingga kamoe hana jeunoh kamoe duek lam dayah. Na ureuëng kaya geupeugöt teumpat peumandian kamoe, sehingga kamoe enak lam dayah, hana teuingat kamoe woe. Aleng na ureuëng kaya geubantu dapu umum kamoe, sehingga kamoe beutah di dayah, hana kamoe woe. Uroe nyoe kamoe hana jeuet tamong syeuruga, malée keu ureuëng bantu kamoe. Meunyoe hana ureuëng kaya nyang bantu kamoe, han item malém, kadang jameun tatuho kana kamoe jak. Mantong tamong. Ureuëng kaya tamong phon. Di ureuëng kaya syahid tan. Haji han. Teumeubeuet tan. Sapeue tan. Syeuruga tamong phon. Wab dermawan. Nyang keujeuet nyang kaya-kaya ka han ék taseumeubeuet, tamita péng tabantu ureuëng beuet, alhamdulillah. Neukoh babak seuntang dua bak, neupeudong balée ata droeneuh saboh, bék neujampu. Tinggai tanyong, "Abi, teuntang toh lôn peudong balée saboh?" "Oh, teuntang nyoe, gét." Padum nyoe neubi lapak keu lôn abi kan, ukuran 5 kali 6, beuh, gét. Neupeugöt sampai selesai, beujeuet iduek. Nyan wakaf aju. Nyoe pat balée nyoe lôn wakaf keu dayah. Woe aju, lôn wakaf keu mak dan keu ayah lôn. Seulama balée nyan mantong iduek ibeuet, mak ngon ayah sabe transfer pahala dari droeneuh. Tapi neupeugöt dak jeuet bék kayée bagah brok. Keramik neupeugöt. Dari mandum baju beuton mandum, bah binan keudeh. Nyoe kayée enteuk ka patah, ka boco, ka ini, ka itu, kan keramik saboh sidroe. Adakala kulah. Abi, neutunyok lapak saboh, lôn neupeugöt kulah saboh. Ah, padum boh seumén? Kon abi, droeneuh teurimong beukaji uduk. Oh, alhamdulillah. Kulah aneuk inong jeuet neupeugöt. Gét, alhamdulillah. Peugöt aju. Lheueh neupeugöt, nyoe lôn wakaf keu mak dan keu ayah lôn. Droeneuh dapat pahala, mak dapat pahala, ayah dapat pahala. Innamal a'malu binniyat. Ah, kan lagak nyang kaya-kaya. Peulom mak nyang ka hana lé, ayah nyang ka hana lé. Bék watée na ureuëng mita seudeukah, jok. Seudeukah baju. Lôn lakée meu'ah. Leumbut awak lakée, leumbut awak tulak. Ladôm watée na ureuëng mita seudeukah bak lampu mirah, seudeukah ayo. Bi seudeukah baju. Gét, preh lé. Di ureuëng mita seudeukah ka idong, neujok-jok 10 kubalek sikureueng. Balek-balek kamoe dum. Dum nan kriet ureuëng, ya Allah. Tapi lôn kalon sang gampông nyoe dermawan that ureuëng. Lhée thon di dang dayah kok lagée nyoe, berarti dermawan. Mudah-mudahan beumeurumpok rezeki nyang haleue. Amin. Insya Allah watée tamaté beuseulamat iman. Dermawan mak, adak neukeubah peue hana guna. Bubloe ju keudeh. Bila mungkin beurangkat umrah. Nyang mak hana lé, ayah hana lé, sumbangan nyang banyak. Bantu. Cukôp raseuki droeneuh kana ladang ibadat droeneuh. Nak beuet kamoe ho, seudeukah kamoe pat, teungku kamoe saho. Peue lom nyang na aneuk gadih rumoh, ka jeuet meulé keumang punyueng aju. Teungku le nyang gohlom kawen. Nyan, teuk tinggai meurumpok ngon abi sagai. Abi duri keudroe teuk toh nyang geujok. Hah? Abak teungku ramé teuk. Ah, mana? Bukai lé mak, bék panyang lé bak teungku nyan. Jadi, nyoe dayah nyang keupeuet. Dayah teumpat tameurunoe ileumé agama. Padum boh ileumé teungku wajéb tameurunoe? Lhée. Kok bisa lhée teungku? Saboh uroe Nabi neuduek lam masjid. Ata kheun Nabi, "Al-masjid baitikum," masjid rumoh lôn. Watée Nabi duek lam masjid, tiba-tiba trok sidroe ureuëng beujubah putéh, ôk sangat leubat itam. Geutamong laju lam masjid, geuduek meupok-pok teuôt ngon Nabi, hana beukasan safir. Maksudnya, hana unta, hana guda, hana keuleudée, hana sapeue. Kok tiba-tiba teuduek dikeue Nabi meupok-pok teuôt. Sahabat takajub geukalon, "Soe nyoe? Soe nyoe kok bisa teuduek dikeue Nabi meupok-pok teuôt?" Kon cuma teuduek mantong, geuteumanyong, "Ya Muhammad, akhbirni anil iman." Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun iman." Nabi jaweueb, "Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar." Geujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, sadaqta, benar engkau, benar engkau." Sahabat hireuen geuh, lheueh tanyong peugah beutôi, soe nyoe? Hana meusoe lom. Geutanyong keudua, "Ya Muhammad, akhbirni anil Islam." "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun Islam." Nabi jaweueb, "Nyang geukheun Islam, mengucap dua kalimah syahadah, sembahyang, puasa, zakeuet, haji, manistata'a ilaihi sabila." Geujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, sadaqta, benar engkau, benar engkau." Sahabat sama-sama hireuen, peue jeuet lheueh tanyong peugah beutôi. Geutanyong keu lhée, "Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun ihsan." Nabi geujaweueb, "Nyang geukheun ihsan, an ta'budallah ka'annaka tara, fa in lam takun tara fa innahu yarak." Engkau menyembah Allah seolah-olah engkau melihat Allah. Jika tidak bisa engkau melihat Allah, Allah melihat engkau. Geujaweueb lé gobnyan, "Sadaqta, benar engkau ya Muhammad, benar engkau." Geutanyong keupeuet, "Ya Muhammad, mata sa'ah?" "Ya Muhammad, kapan kiamat?" Watée geutanyong kiamat, Nabi geujaweueb, "Ureuëng nyang tanyong hana leubeh teupeue daripada ureuëng nyang jaweueb." Inan barô paham malaikat, barô paham para sahabat, rupanya nyang teumanyong dikeue Nabi adalah malaikat Jibril. Nyan barô paham. Watée geutanyong pajan kiamat, geujaweueb lé Nabi, "Ureuëng nyang tanyong hana leubeh teupeue pada ureuëng jaweueb." Rupanya malaikat Jibril. Nabi hana geupeugah pajan kiamat. Karena kiamat nyoe hana nyang tahu, cuma Allah. Bukan Nabi tak paham. Nabi kekasih Allah, tapi hana geupeugah pajan kiamat. Tapi na si ureuëng nyang tuléh-tuléh kiamat, geupeugah 2016, hana jadeh geubiseuek 2018. Nyang piseuek lom 2020. Hana peue-peue. Nyan ijtihadiyah gobnyan nyan. Ijtihadiyah gobnyan nyan. Hana masalah. Nyang namun kiamat hana nyang tahu. Hana nyang tahu. Jadi gobnyan mungkin hana buet biseuek-biseuek kiamat keudroe. Nabi sendiri hana geupeugah pajan. Nyang na Nabi sebut tanda-tanda kiamat. Nyan na Nabi sebut. Antara laén tanda kiamat, ureuëng kasiah ariyah berpakaian telanjang, nyan tanda pertama. Yang kedua, berjalan tanpa alas, berarti ureuëng jak hana lé ngon tapak, mandum jinoe jak ngon punggong, maknanya ka banyak kendaraan. Yang ketiga, kheun Nabi, ka ramé ureuëng geumbala. Maksud geumbala, ka ramé ureuëng meukat ngon ureuëng meubloe. Inoe sakana tanoh bina jalan, tambak aju. Gleng aju tamé-tamé meupeuet boh, gantung keurupuk-keurupuk, mita musém-musém kupi. Hana ureuëng bloe, cawoe-cawoe jieb keudroe. Cit ka meunan wa uroe teuk. Eunteuk maken akhé zamon, ubena keudè meubloe keuluwarga droe. Akhé zamon lom, eunteuk keudè droe bloe keudroe. Saboh keudè peugét keu kama, saboh peugét untuk meukat rumoh, saboh meukat, saboh kama. Adi beudôh éh, jak bak keudè, cok péng tiek langsot, cok bak manok dua boh crôh. Eunteuk hana sira, cok péng 1000, bloe sira teuma. Langsot droe lom. Eunteuk cok péng nyan beulanja peuduek bak sot lom, bloe keudroe, uek keudroe. Akhé zamon singoh meunan. Nyoe tanda donya ka kiamat. Inoe kan ka ramé ureuëng meukat kan? Alèh nyan, ka ramé ureuëng memperbaguskan masjid. Masjid inoe meupeulagak-peulagak aju. Tapi bèk nak tham panitia. Cit ka ituntut lé donya nyan, ka ilakèe. Jadi ureuëng meukat pih ka ilakèe donya nyan. Abèe nak tham-tham ureuëng meukat, bèk singoh na ureuëng meukat nyoe bèk ka meukat lé teukeu kiamat. Hanjeuet. Lagèe tuboh ituntut keuneuk maté, tuboh ituntut keuneuk maté ka na tanda, ôk ka putéh, punyueng ka kle, mata ka rabon, teuôt ka leumoh, gaki hana paih lé. Watèe tasôk silop, sipak-sipak ilèe peuet goe barô sôk. Hana langsong ju sôk, meunan ka meunoe-meunoe aki ka payah beuet-beuet. Ha, nyan pih watée sôk silop, payah tulak silop, beumeutheun ngon tembok ilée barô sôk. Nyan tanda berarti ka malaikat Izrail ka rab toe nyan. Jadi tanda aju, meunyoe model silop sipak-sipak ilée nyan ka rab toe nyan. Nyan tanda geutanyoe keuneuk meuninggai. Meunan cit donya tanda keuneuk kiamat, ka le tanda-tanda. Lôn ulang bak bunoe, mak. Jadi, pertanyaan malaikat Jibril bak Nabi bunoe kan tiga. "Ya Muhammad, akhbirni anil iman. Ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Ya Muhammad, akhbirni anil ihsan." Watée malaikat Jibril tanyong iman, menandakan wajéb meurunoe ileumé tauhid. Watée malaikat Jibril geutanyong Islam, menandakan wajéb meurunoe ileumé fiqah. Watée malaikat Jibril tanyong ihsan, menandakan wajéb meurunoe ileumé tasawuf. Berarti lhée boh ileumé wajéb meurunoe. Tauhid, fiqah, tasawuf. Dari pertanyaan malaikat Jibril bak Nabi. "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban iman." Tanda wajéb meurunoe tauhid. "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban Islam." Wajéb meurunoe ileumé fiqah. "Ya Muhammad, peugah bak lôn kiban geukheun ihsan." Wajéb meurunoe ileumé tasawuf. Berarti tiga ilmu hanjeuet tapisah. Pertama, ileumé tauhid. Ileumé tauhid, ileumé fiqah, ileumé tasawuf punya guru-guru besar mandum-mandum ileumé. Guru besar ilmu tauhid Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi. Nyan guru besar tauhid Ahlussunnah wal Jamaah. Guru besar ilmu fiqah Ahlussunnah wal Jamaah, mazhab peuet, Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Nyan guru besar fiqah Ahlussunnah wal Jamaah. Guru besar tasawuf Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Junaidi Al-Baghdadi dan Imam Al-Ghazali. Nyan guru-guru besar Ahlussunnah wal Jamaah. Guru besar tauhid Abu Hasan Al-Asy'ari, beliau awai Mu'tazilah. Geuhnyan memahami Mu'tazilah, alheuh nyan pernah saboh malam bermimpi Rasulullah meulumpoe keu Nabi. Nyang keujeuet, soe nyang pernah meulumpoe keu Nabi, insya Allah asoe syeuruga. Karena peugah lé Nabi, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan." Soe nyang pernah kalon lôn lam mimpi, lam teungeut, nyan asli lôn nyan. Dan Iblih barangkapeue jeuet peurupa, tapi Nabi Muhammad han jeuet peurupa lé Iblih. Iblih barangkapeue jeuet peurupa, tapi han jeuet peurupa Nabi Muhammad. Maka soe pernah kalon Nabi lam lumpoe, nyan asli Nabi nyan. Asli Nabi. Insya Allah asoe syeuruga. Teuma dubnoe kamoe, na pernah ka meulumpoe keu Nabi tanyoe mak? Hana pun tanyoe, hana ureuëng peugah. Asai kuéh malam lumpoe, ilée ya saya pungo ya, han ureuëng lumpoe. Ilée ibu nyang ya. Hana pun tanyoe, hana jeulaih lumpoe lôn. Na nyang geuntée maop deh kuéh malam ku. Neupeugah kan, meunyoe peureulée meulumpoe keu Nabi, beuleu ingat keu Nabi, nyan insya Allah teubawa mimpi. Na sidroe murit ijak bak gurée, "Wahai guru, na lôn. Lôn pingin lôn jak meulumpoe Rasulullah, hawa lôn meulumpoe Rasulullah." Geukheun lé gurée, "Nyoe, nyoe, hawa that, hawa that." Kheun gurée, "Sigohlom ka éh ka pajoh keu masin." Ijih pikiran ni, urusan meulumpoe keu Nabi pajoh keu masin. Nyang beutôi ni peugah, "Nyoe, sigohlom ka éh ka pajoh keu masin, ka éh laju bék keujak-jak ié." Brat buet ka, nyang keulangét. Ibeudôh murit nyan ibloe keu masin ipajoh teuk. Iéh ju hana jak ié. Beungoh uroe, ijak bak gurée. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kiban?" "Peue na?" "Kon lumpoe bukla." "Peue lumpoe?" "Sang-sang lam lumpoe lôn, lôn kalon ié laôt kok jai laôt. Ié laôt krueng kok jai ié." "Watée sigohlom ka éh na ka pajoh keu masin?" "Na." Na ka jeuet ié? Hana. Ikah sigohlom ka éh teuingat keu ié. Makanya imè lam lumpoe. Kon keu Nabi teuingat, keu ié teuingat, keu nyang deuh. Nyan cara geupeurunoe lé gurèe. Makanya, toh nyang brat teuingat, nyan nyang imè lam lumpoe. Toh nyang brat teuingat. Meunyoe brat teuingat keu Nabi, insya Allah hadir Nabi lam lumpoe. Abu Hasan Al-Asy'ari lhèe goe geulumpoe Nabi. "Wahai Hasan, jalankan sunnahku. Wahai Hasan, jalankan sunnahku. Wahai Hasan, jalankan sunnahku." Lheueh meulumpoe keu Nabi, geumeudebat aju ngon bapak tiri geuh, Abu Ali Al-Jubai. Geumeudebat dua, antara laén debatan gobnyan dua. Kheun Abu Hasan Al-Asy'ari bak Abu Ali Al-Jubai, "Ureuëng maksiet, meunyoe maté, peue lam syeuruga, peue lam nuraka?" Geutanyong lé Abu Hasan bak Abu Ali Al-Jubai. Geujaweueb lé Abu Ali Al-Jubai, "Ureuëng maksiet meunyoe maté wajéb neuraka." Wajéb geukheun, wajéb neuraka. Wajéb. Wajéb. Geutanyong keudua, "Meunyoe ureuëng taát maté, wajéb syeuruga." Oh, meunan. Meunyoe aneuëk miet maté, ban lahé maté aju, maksiet hana teumé peubuet, taát hana teumé peubuet, ho geupasoe lé Allah? Nyang keunan Abu Ali Al-Jubai hana debat lé. Hana geupasoe lé Allah, sapai jih hana peubuet sapeue. Nyang keunan debatan jih panyang debat. Sampai dudoe geubeudôh Abu Hasan Al-Asy'ari, geuék di ateueh mimbar, geupakèk bajèe dua lapéh, geusuet silapéh. "Lagèe nyoe lôn leupas jubah lôn, meunan lôn leupas aliran Mu'tazilah." Nyang geukisah aju Ahlussunnah. Inan kheueh Abu Hasan Al-Asy'ari geutuléh sifeuet 20. Geutuléh wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadits, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam. 13 boh. Seumasa gobnyan na sidroe teuk ulama, Abu Mansur Maturidi, geutamah gobnyan tujoh. Jeuet lah 20, geukheun teuk sifeuet 20. Maka jih guru besar Ahlussunnah wal Jamaah, Abu Hasan Al-Asy'ari, Abu Mansur Maturidi, gobnyan nyang bersanad kepada Rasulullah. Nyan Abu Hasan. Makanya watèe ureuëng meurunoe ileumèe tauhid, bèk lhok-lhok that. Nyoe ka brat lhok takheun ka tali seumayang teuk. Neujaga mantong, bèk na kalimat, peuet boh kalimat nyang mengarah kepada Allah. Peuet boh kalimat bèk mengarah kepada Allah. Nyang pertama kalimat aina, di mana Allah? Nyan bèk na. Kalimat aina, di mana Allah? Nyan bèk na. Nyang keudua, bèk na kalimat kaifa, bagaimana Allah itu? Kiban Allah nyan? Peue lagèe meunoe, peue lagèe pulan, peue lagèe pulen? Tidak boleh. Hanjeuet na kalimat kaifa. Nyang keudua, hanjeuet na kalimat kam. Kam. Berapa Allah? Berapa Allah? Jangan ada kalimat kam. Yang keempat, kalimat mata. Kapan Allah itu ada? Nyan jangan. Padum boh kalimat? Peuet. Aina, di mana Allah? Kaifa, bagaimana Allah? Kam, berapa Allah? Mata, kapan Allah itu ada? Nyan bèk na mengarah kepada Allah. Karena Allah jangan tanya di mana. Allah tidak bertempat. Bukan di langit, bukan di bumoe, bukan di timu, bukan di barat, bukan di tunong, bukan di barôh. Pace Allah, ma'ana Allah sajan tanyoe. Kon toe zat, toe sifeuet, geukheun makam muraqabah. Peue makam muraqabah? Holang tajak geudeungoe lé Allah, geuteupeue lé Allah, dan geukalon lé Allah. Nyang geukheun makam muraqabah. Saboh teuk makam syuhud. Makam syuhud, peue nyang takalon tayakini Allah peujeuet. Takalon boh u, boh u nyan Allah peujeuet. Takalon boh bak teubèe, teubèe nyan Allah peujeuet. Takalon boh euplam, boh euplam nyan Allah peujeuet. nyan geukheun makam syuhud. Ha, jadi, Allah hana bertempat, kon di langét, kon di bumoe. Teungku, watée tameudoa peue jeuet jaroe u langét? Jaroe u langét kareuna rahmat di langét, beureukat di langét, wahyu di langét, maka mandum di langét, maka meunoe doa. Ma meunyoe seumpat beureukat di langét, wahyu di langét, dumpeue, meunyoe bumoe mandum, beureukat di bumoe, wahyu di bumoe, rahmat di bumoe, meunoe, meunoe. Nyoe kana idéh mandum. Meunoe doa. Kiblat salat, Ka'bah. Kiblat doa, langét. Kiblat sujud, bumoe. Kiblat salat, Ka'bah. Kiblat doa, langét. Kiblat sujud, bumoe. Makanya, bék peugah keu dalil, beuet jaroe u langét. Bukan Allah di langét. Maka jih beuet jaroe meudoa kan bermacam cara beuet. Na nyang meunoe. Na nyang meunoe. Na nyang meunoe. Na nyang meunoe. Boleh. Barangkali jeuet, tapi nyang lagak gandeng dua. Ya, lagak gandeng. Na nyang meunoe, boleh. Na nyang meunoe, boleh. Na nyang meunoe, boleh. Karena Nabi watée geumeudoa, watée salat istisqa, geubeuet jaroe Nabi sampai deuh putéh-putéh Nabi, berarti manyang geubeuet jaroe. Boleh. Hai Teungku, tapi na watée Teungku Imum baca doa, amin geuseuôt, tapi jaroe teuboh pha, nyan kiban? Nyan nyang peuduek jaroe teuboh pha, nyan doa pasrah. Gobnyan meunoe sidroe, "Ya Allah, neubi pih jeuet, hana pih jeuet, ya Allah." Pasrah that, hana meudeh meunoe nyan sidroe. Makanya watée beuet jaroe beugét beuet meunoe. Bék watée lakée BLT sagai gét jaroe. Watée meudoa beugét. Ha, meunoe. Leubeh lagak lom watée meudoa mét-mét teulunjuk. Nyan leubeh lagak lom. Mét-mét teulunjuk nyoe. Ha, nyan leubeh lagak lom. Mét-mét teulunjuk. Nanti na hikmah ditanyong teuh bak Abi teuh seumeubeuet, teupeue hikmah banyak. Jadi, Allah tak bertempat. Teungku, na lagoe ayat, "Ar-Rahmanu 'ala 'arsyistawa", Allah ya Rahman bersemayam di atas aras. Jadi, kok bisa neubeuet bersemayam? Kan istiwa, Teungku. Mana istiwa duduk? Oh, istiwa duduk. Iya. Meunyoe istiwa duduk, aci boh makna watée geukheun lé imum-imum besar. Biasa meuseudang imum Masjid Islamic Center, imum Masjid Raya Banda Aceh, imum Masjid Istiqlal Jakarta, imum Masjidil Haram, imum Masjid Madinah, kiban geukheun? "Istawu sufufakum. Istawu sufufakum." Nyan meunyoe seumpat kheun tanyoe, peue kheun? Geuseuôt lé ureuëng, hana kuteupeue peue tai kheun. "Istawu sufufakum." Mana istawu, rapikan saf, rapatkan saf. Cuma tanyoe ureuëng Aceh, makna ju langsong, saf, beutepat dan beurapat. Nyan ureuëng Aceh. Tapi meunyoe ureuëng laén, "Istawu sufufakum. Istawu sufufakum." Jadi, meunyoe taboh makna istiwa, maknanya duduk, watée kheun "Istawu sufufakum", peue geuyue beudah, peue geuyue duek. Watée kheun, "Istawu sufufakum," geubeudah ureuëng meuduek mandum. Teutap leng, "Hei, peue duek? Saya yue duek." Ilong makna kheun istawu, lôn yue rapikan saf, rapatkan saf. Makana istiwa bukan makna duduk. Nyoe kheun Imam Maliki itu maklum, serahkan kepada Allah. Tapi ulama-ulama yang lain berpendapat bahwa Allah tidak bertempat. Malah tapeugah Allah geuduek di ateueh aras. Aras sendiri hana jitupat Allah. Aras sendiri hana jitupat Allah. Kiban tanyoe mengaku Allah di ateueh aras? Nyang ka sama lagée ureuëng peugah pancuri dalam rumoh, rumoh sendiri hana jitupat pancuri. Tanyoe ngaku pancuri lam rumoh, keu rumoh hana kutupat ilong. Maka meunan keu aras sendiri hana jitupat Allah. Maka Allah itu wujud, Allah itu ada. Tapi Allah tidak bertempat. Laisa kamitslihi syai'. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tidak sekufu dengan Allah, tidak ada yang sama. Makanya Allah wajib wujud. Makanya Allah neupeujeuet arwah ngon malaikat. Arwah tidak bisa dilihat, malaikat tidak bisa dilihat. Malaikat, kita beriman bahwa malaikat itu ada. Jadi dum malaikat mantong payah tameuiman kana ada, bak Allah Taala bék meucéh beudeuh barô meuiman. Tidak. Maka Allah geupeujeuet lah malaikat ngon arwah. Arwah ka hana deuh kan? Hana. Walaupun ureuëng na peugah malam Jumat keubah bu biôk bak dapu, geuwoe arwah pajoh bu. Nyang meunyoe biet-biet geuwoe arwah ka pajoh bu, nyang habéh eungkot bak geulakée. Mungkin geutamong lam kama tanyoe beulaku meugapeue-gapeue laju, ho, eungkot pat ka ubah. Nyan dagun laén nyoe na bak dapu. Hana nyan kon. Teuma haba ureuëng jameun kadang tanyoe han ék taboh pham. Maksud ureuëng jameun neuk malam Jumat keubah bu, maksud jih neuk malam Jumat khanduri bu neuk niet keu mak. Basa ureuëng awai han ék taboh pham tanyoe, payah tanyong bak ureuëng leubeh-leubeh lom tuha lom. Nyoe, hai dum bahasa ureuëng Aceh han ék taboh pham, apalagi makna Quran, makna hadis. Kadang geukheun lé ayah, "Gam, peue yah? Nyang na kajak sikula beungoh nyoe?" "Insya Allah na, Yah." "Nyang kawoe sikula kan, lé kapajoh bu kaseumayang, kajak u lampôh, kaceumeucah that beuh." "Gét, Yah." "Peue tacah, Yah?" "Ka-eu aju kayée-kayée nyang hana boh kacah mandum, kakeubah nyang na-na boh nyan." "Gét, Yah." Iwoe sikula, lé pajoh bu seumayang, iasah parang beureuti tajam. Ijak u lampôh. Iceumeucah aju, rambot hana boh ikoh. Bak drien hana boh ikoh. Bak langsat hana boh ikoh. Abéh ikoh. Nyang na ikubah bak sagoe lampôh, bak jôk nyang le boh. Geuwoe yah i keudè geutamong lam lampôh meupép-pép sadong ngon ôk. Bit-bit kah jeuet keu aneuk saboh. Keupeue kacah bak rambot, bak drien, bak langsat dum? Bunoe beungoh peue dan peugah. Bunoe beungoh ubah kuceumeucah. Peue dan cah. Bak kayée hana boh. Manyang kucah na boh. Saboh tamboh. Ni kubah nyang na boh, bak sagoe lampôh pat bak jôk kubah dum boh. Geutôi ya ka peuke kah lôn bui. Boh jôk kubah. Seubet nyan soe salah? Hah? Mandua hana salah. Haba ayah hana soe ék peuphom. Haba aneuk jih deungoe lagée deungoe. Seubeutôi jih aneuk nyoe sigohlom ceumeucah pakon han jak bak nek. Nek, nyoe ayah geuyue ceumeucah. Peue cah? Geupeugah geuyue jak lampôh bak kayée hana boh, geuyue koh mandum, geuyue keubah hana boh. Nyan bak kayée koh bak drien hana boh. Ha, ka na soe peuphom kan? Seubeutôi jih hana muphom Quran, hana muphom hadis, tajak bak ulama. Meunan, meunan. Bék tamubuet keudroe ju. Nyoe boh makna Quran keudroe, tabeuet mantong baréh sampéng dum. Ulôn beuet-beuet malam puasa, neukiban ureuëng beuet dum, papoh dua wateuh nyan. Inna qalu, tateupeue watée ramai. Nyang ka kai teungoh peuet, inna a'taina. Kaum mak nyang gohlom neubeudôh sawo, ka jeuet neubeudôh jeuem, ka po peuet, inna kai beuet lam. Tikhan beuet, tikhan peunguman. Nyang keu nyang buet. Nyan reuta-reuta nyan boh makna Quran, mangka na buet teuh. Makanya bék boh makna Quran reuta nyan. Nyang peureulée peugah, ayat Ar-Rahmanu 'ala 'arsyistawa, serahkan kepada Allah. Cuma nyang bék peugah-peugah, Allah nyoe geuduek di langét. Allah tak bertempat. Maka bék na kalimat aina, di mana Allah, jangan ada. Yang kedua, kalimat kaifa. Bagaimana Allah itu? Kiban Allah nyan? Jangan tanya-tanya bagaimana Allah. Yang ketiga, kalimat kam, berapa Allah? Jangan tanya berapa. Allah ka lheueh neupeugah keudroe, "Qul huwallahu ahad." Pakon han wahid? Kenapa ahad? Meunyoe wahidun, pasti ada isnani. Tapi meunyoe ahadun, tidak ada dua. Qul huwallahu ahad. Allah itu esa. Tidak ada dua. Makanya jangan mengarahkan kam berapa Allah. Bék. Empat, mata. Kapan Allah itu ada? Jangan tanya-tanya kapan. Allah cit kalam ka na. Allah hana didahului lé hana. Na Allah kon kareuna na tanyoe. Na Allah kon kareuna na alam nyoe. Na tanyoe kareuna na nabi, tapi na Allah kon kareuna na tanyoe. Kareuna Allah wajéb na, tanyoe harôh na. Jeuet na, jeuet hana. Nyang wajéb na Allah. Makanya nyoe keuh ileumèe tauhid geuyue meurunoe sifeuet 20, insya Allah ka meumadah. Na neubeuet sifeuet 20, mak? Na, sifeuet 20 padum boh? 20 wajéb, 20 mustahil, saboh harus. Wajéb bak Nabi peuet, mustahil peuet, saboh harus. 41 tamah sikureueng keu 50, nyang geukheun akaid iman. Jadi ka muphom ata nyan, insya Allah ka beureh nyan. Hai Teungku, meunyoe hana jeuet ata nyan kiban, insya Allah ureuëng Aceh jeuet, seulama hana geuteubiet dari Ahlussunnah wal Jamaah mandum jeuet, cuma han jeuet geuatô. Lagée tanyoe tanyong, "Umi, jeuet Nabi 15 limong?" Hom, aci Teungku kheun ilée, enteuk nyang salah kupeugah. Ata tanyoe bang nyan bak tanyoe geukheun. Adam, nyan nyoe Nabi 15 limong. Idris, nyan nyoe, nyoe nunggu. Ilyasa, nyan nyoe nunggu. Yahya, nyan nyoe nunggu. Boy, hana boy Nabi 15 limong nunggu. Jadi, meunyoe nyang beutôi geuturi, nyang geuturi, nyang ka jeuet. Nyang ka jeuet. Ka jeuet keu ureuëng. Sabab meunoe, meunyoe taseubut nyang kon, geuteupeue ju. Nyan nyang ka jeuet keu ureuëng kan. Tapi insya Allah meunyoe tajok aneuëk bak dayah, carông. Tapi seulama ayah ngon mak bék beungéh keu gurée, baru carông aneuëk. Tapi meunyoe mak ngon ayah beungéh keu gurée, sinyak adak beucarông di Mafai teutap jibangai. Karena keujadian masa Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Na turi? Hana. Seudeukeun turi, nuk tanyong pak meureumpok. Na tom neudeungoe nama Syekh Abdul Qadir Al-Jailani? Nah, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani mak, gobnyan beur'uzlah 25 thon. Geuasingkan droe, gak berzikir. Além beliau, arif, kasyaf, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Meunyoe lam riwayat laén pernah geumeulheueh ngon malaikat maut. Hayeue gobnyan, biodata gobnyan lagak. Cuma lôn neuk kalon mantong cerita gobnyan lam saboh kitab. Adi teungoh geuseumeubeuet-seumeubeuet Syekh Abdul Qadir Jailani na tukang fitnah. Tukang fitnah lam gampông. Jadi, jak lom rumoh Syekh Abdul Qadir Jailani malam. Ikuré aju pageue jak lom putra buet Syekh Abdul Qadir Jailani malam putra buet ngon murit. Paih di lom teungoh geupajoh-pajoh daging ayam. Geupriek lé, geujok keu murit, geupajoh keudroe, geujok keu murit, pajoh keudroe. Nyang keu nyang buet geuh. Nyang lom bunoe, nyang intip-intip bunoe, iwoe ju. Iwoe bak ayah sineuk, sinyak nyang geujok-jok daging bunoe, bak ayah jih jak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pat jok beuet nyak?" "Bak Syekh Abdul Qadir Jailani." "Na moho jok." "Pakon meunan?" "Oh, pakon meunan? Aneuk droen geupeugöt lagèe aneuk yatim. Lagèe aneuk hana ayah, entah hai tabi, tateumeung nyang pajoh jok keu jih. Alèh aneuk droeneuh geupeulakukan lagèe lamiet, geuyue phon peungalakaian. Tu beurah mantong. Nyang pajan malém ibeuet, putéh ôk hana jeuet nyang buet nyan." Oh meunan, dua mata ku leungkap data. Meunyoe aneuk lôn, kon lé ilhab ku aju keunan. Di ayah sinyak bunoe hana pike panyang. Beudôh langsong bak Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." "Tapi yôh, göt. Sinyak lôn puwoh." Tahu Syekh Abdul Qadir Jailani. Pakon kok tiba-tiba? Pakon meunan? Sinyak lôn puwoh. Kujak jok sinyak keunoe kon kupeugöt lagèe lamiet. Bèk na peugöt aneuk lôn lagèe aneuk yatim, na ayah nyang pat, sép mantong kubi. Bèk teuma-teuma droen pajoh neujok keu jih, neuyue buet phon galak-galak droen, meunyoe peureulèe le buet neumaneuek droen. Meusikrek hana geuseuôt. Cukôp tasawuf ureueng. Seungab Syekh Abdul Qadir Jailani, seungab. Ikah pih ka eu keunoe tulông, ka soe bajèe aju. Dan neumik meumandang teuyah kreueh that-that su. Soe bajèe aju, peue lom neuhat. Soe bajèe. Cok bajèe-bajèe, pasoe langkah mandum. Jak keunoe dia peubeuet. Trok keunoe peugah galak-galak nyan. Bi makanan teuma-teuma nyang pajoh. Meunsa aneuk gob hai tabi. Nyan tara pasoe bajée. Dan manyak nyan ie mata meuleng-leng ipasoe, ipasoe. Ya oh. Puwoe ju. Syekh Abdul Qadir Jailani meusikrek hana geuseutham. Meusikrek hana sot. Cok aneuk puwoe ju rumoh. Trok rumoh tamong. Duek. Duek. Rukon iman padub? Nam. Iman pada Allah, iman pada Rasul, iman pada malaikat, iman pada kitab, iman hari kiamat, iman qada dan qadar. Rukon Islam? Limong, mengucap dua kalimat syahadah, sembahyang, puasa, zakat, haji bagi yang na mampu. Rukon uduk? Nam, dua thô peuet basah, nyang basah lam ayat, nyang thô lam hadis. Layan sifeut Allah nyang wajéb tameurunoe 20. 20 wajéb, 20 mustahil, saboh harôh, bak wajéb bak Nabi peuet, mustahil bak Nabi peuet, harôh bak Nabi saboh. Ci kheun, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadits, qiyamuhu binafsih, wahdaniyah, qudrah, iradah, ilmu, hayah, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakalliman. Nabi peulimong, Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Daud, Ismail, Ishak, Yakub, Yusuf, Ayub, Syu'aib, Musa, Harun, Zulkifli, Daud, Sulaiman, Ilyas, Ilyasa, Yunus, Zakaria, Yahya, Isa, akhirnya Muhammad. Malaikat nyang wajéb turi, 10. Soe bajée lom? Soe bajée lom, bèk ka eu tulông. Tah-tah cok, bèk peusoe lé bajée. Cok sinyak peugisa lom bak Syekh Abdul Qadir Jailani. Assalamualaikum. Ah, ka leumiek takue. Nyang bunoe ceukang takue. Assalamualaikum, Syekh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syekh, padahai sinyak lôn, alhamdulillah, ka jeuet idumpeue. Deungon beureukat Syekh neuajarkan sinyak lôn, alhamdulillah, peue nyang lôn tanyong ka jeuet dih. Nyoe sinyak lôn peugisa bak droeneuh balek, insya Allah, alhamdulillah. Geuseuôt sikrek, geuseuôt. Kon hana lôn teurimong sinyak lé bak teumpat lôn. Tapi Allah ka geutôb até sinyak droeneuh untuk meuneurima ilmu. Allah ka geutôb até sinyak droeneuh untuk meuneurima ilmu. Cok sinyak puwoe bak teumpat laén. Meucoh-coh payah puwoe. Nyang lôn keumeuk tanyong, musibah aneuk hanjeuet ibeuet, musibah aneuk hanjeuet ima phai, soe salah? Salah mak ngon a. Meunyoe ureuëng chik sinyak ka neujok bak gurée neuyue peubeuet, bék neuhina-hina ureuëng peubeuet cara bak gobnyan. Ladôm na nyang ureuëng cit hana geuyue beuet, yak-yak u blang keureueng, malém ngon seumula jih. Yakin lôn peugah, mak. Gurée geupeudong sinyak tanyoe kon beungéh, tapi sayang neuk, aphai neuk, aphai. Aphai aneuk meutuwah, lôn kuharab aneuk, pabila lôn hana lé umu singoh aneuk, bak teumpat duek lôn taduek gata aneuk meutuwah. Maphai neuk, maphai. Kon beungéh geuh Teungku. Malah meunyoe tanyoe hana geupeuaphai lé gurée, peunasaran teuh, peujeuet hana geuyue aphai-aphai bak lôn. Itanyoe kon tanyong, na phai lé nyoe, dum. Ka duek malam. Kon nyoe rah ék lé mak. Kon tom nyoe ék ka beurah tawoe. Nyang gaya akai. Laula lim-lim lakasura alim. Dak meukon karena-karena that jai ureuëng malém. Makajih bék mayang-mayang ngon gurée mak, sayang keu gurée. Ulama salaf, ulama khalaf, ulama salaf, watée geuék beuet geumé péng keu seudeukah. Ya Allah, deungon beureukat seudeukah nyoe neutôb ayeb gurée bak mata lôn, ya Allah. Supaya pakon? Meunyoe teuhah ayeb gurée, tanyoe hana galak lé keu gurée. Watée hana galak keu gurée, gadôh mahabbah. Watée gadôh mahabbah, berarti tanyoe hana beureukat iéleumé. Itanyoe kon tacari-cari keusalahan gurée, taduek lé bak keudée, meunyoe meunurot kah kiban gurée. Hana jeulaih. Nyan treun beuet bak gobnyan. Treun beuet bak gobnyan, duek bak keudée keu gobnyan lôn peugah. Ilôn kuék sagai beuet até utan. Meunyoe carông leubeh carông Abu Jahal. Abu Jahal licik that, meunyoe udeb rangking that. Carông Abu Jahal. Asai Nabi seumeubeuet, sabé na ék beuet. Asai Nabi seumeubeuet, teutap na Abu Jahal lam kawan. Tuléh. Watée Abu Jahal jak u luwa kota, ikirém ureuëng yue tuléh. Watée hana Abu Jahal teumpat, ikirém ureuëng jok catatan yue tuléh peue nyang Nabi peugah. Cukôp licik Abu Jahal. Tapi Abu Jahal ék beuet na tujuan. Peue tujuan? Jak lom-lom salah Nabi. Nabi pane na salah, maksum. Nyang keujeuet meunyoe na murit ék beuet teubalée tujuan jak lom salah gurée, cucoe Abu Jahal. Meuteuôh lôn ka jeuet dipat dalam bilék bunoe, ka lheueh kumulang, kunak debat gurée beuteumé treun ngon punggong. Hana peue peucangklak droe teubalée, lam dayah numboi sa, woe gampông ék u buet enteuk. Bék mayang-mayang ngon gurée, leumbot, leumbot. Kareuna até gurée nyoe hana mudah tacok, Teungku. Kadang teuék beuet taduek mantong reundah, reundah, reundah. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Manusia nyoe geupeujeuet dari tanoh, geupeujak-jak ateueh tanoh, geupuwoe lom lam tanoh. Geupeujeuet dari tanoh, geupeujak-jak ateueh tanoh, geupuwoe lom lam tanoh. Innal insan minat turab, wa alat turab, wa ilat turab. Geupeujeuet dari tanoh. Peue hikmah tanoh? Hikmah tanoh reundah. Hikmah tanoh reundah. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh nyan kheueh nyang le teudong ie. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh nyang le teudong ie. Tanoh nyang paleng reundah, tanoh punggong laôt. Maka jih lam laôt ie hana habéh-habéh. Ureuëng udeb meureundah, ureuëng nyan nyang gét keubeurkahan udeb. Hana pingin gobnyan leubeh, seulalu pingin meureundah. Bah pun carông ateueh balée hana geunampakkan carông dikeue gurée, kareuna yo geutakot teupéh até gurée enteuk. Tanyoe tadebat gurée dikeue murit nyang laén, jatuh harkat martabat gurée. Sigoe ngon weueh até gurée ngon sigoe nyan ngiek-ngiek tanyoe trok yuk. Bék mayang-mayang, bék péh-péh nyan. Imam Syafi'i pernah berdebat, tapi debat Imam Syafi'i pingin meluruskan hukum. Debat tanyoe pingin beunyungkap punggong gob. Tak boleh tanyoe meunan. Imam Syafi'i berdebat, tapi debat ingin luruskan hukum. Maka lôn peugah bunoe, Imam Syafi'i seumeubeuet, Imam Maliki geukheun beuet. Tapi Imam Syafi'i firasat tinggi, karena kan aulia. Watée lheueh trok beuet, geuteupeue Imam Syafi'i geuduek likot, Imam Maliki likot tameh. Likot tameh han geuduek deuh. Sabab enteuk meunyoe geuduek deuh hana nyaman Imam Syafi'i. Geuduek musom. Tapi Imam Syafi'i paham. Lheueh trok beuet, lheueh dumpeue-dumpeue, Imam Maliki geuwoe. Watée geuwoe rupanya sigohlom geuwoe na geutuléh bak tameh masjid. Kalau pingin belajar ilmu yang banyak, belajarlah pada Muhammad Idris Asy-Syafi'i. Nyang geutuléh geukubah bahasa bak tameh masjid. Imam Syafi'i watée lheueh trok beuet geujak bak tameh nyang geubaca teuk, "Kalau pingin belajar ilmu yang banyak, belajarlah pada Muhammad Idris Asy-Syafi'i." Geutuléh Imam Syafi'i, "Kalau bukan karena Imam Maliki, aku pun tidak dapat mendapatkan ilmu yang banyak." Saling memuji, saling merendah, itulah ulama. Imam Maliki geupuji Imam Syafi'i, Imam Syafi'i geupuji Imam Maliki. Nyan alim ulama. Sama-sama pingin merendah. Maka hikmah tanoh rendah. Tanoh nyang paleng rendah, tanoh nyan nyang le teudong ie. Ureuëng nyang udeb meureundah, ureuëng nyan nyang na keubeurkahan udeb. Mak meureundah ngon lakoe. Adak beukreueh su meureundah. Engkau ka bunoe ka talah nyang bak laba, meuka peusieng tan kawé keunoe kawé keudeh. Seungab, seungab. Kutampa ka teupeue droe keu, "La ilaha illallah." Meuratéb, meuratéb. Nyan meunyoe neumeuratéb, lakoe tamong lam kama jak cutiek droe, peue keuneuk meuninggai droe kai pinta lé peue. Nyoe watée lakoe lakée tampa, kutampa ka teupeue droe, ci, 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 tuam tampa. Lheueh tampa baru klik, trok até tampa lôn. Ilôn kuyue pura-pura. Igoe palsu saboh karang ipo. Seuréng suami kreueh-kreueh su meureundah, meureundah. Kacok andok keunoe siat, kawé keunoe, kawé keudeh ka mugreb. Ikah neumiet pih mantong inoe ka plueng-plueng inoe kusintok lam mon teuk. Pakon kreueh su? Phon manök nyang ka teutot lam mon. Mupeue lakoe lagèe nyan. Peue cit meunan maileng ngon aneuk. Padahai lam kitab geutuléh, ureueng peumulia aneuk keu le pahala. Sampai keu aneuk neukheun droeneuh, droen hana neujak sikula. Meuleumbut ngon aneuk. Na saboh masa akan droen jeuet keu aneuk singoh. Neupreh. Dan na duek bak pintoe singoh, ulèe teuôk ngon ulèe nyoe hana meurilé lhèe boh ulèe. Na teungoh meuhôi, "Ngabombo nyoe." Preh singoh. Ka jeuet teuh aneuk inoe neupeumulia, neupeugöt. Lôn peureunah saboh uroe baroesa. Lôn duek bak keudè, lôn jieb ié. Paih lôn paleng bak TV. Icok aneuk iseupôt bak taméh meuninggai. Han lôn teujeuet kalon, kareuna lôn han itheuk. Allahu Akbar. Dikheun lé ureueng, "Teungku neueu." Bèk, han sanggob. Bak taméh ipoh lé yah meuninggai. Ho ka até nurani ayah, ho ka até. Tapi mungkin ayah nyoe mungkin na teupèh deungon sabu kadang. Neupeujiôh keudéh ayah sabu nyan, neupeujiôh keudéh. Pingat barangkasoe jeuet pingat, leubeh ingat ingat keudroe teuh. Meunan cit abang-abang nyang na teupèh chip, pingat barangkasoe jeuet pingat abang. Barangkaban jeuet na meu'en hana meunang, barangkaban jeuet na meu'en. Chip nyan na poi, kon hana poi, satelit ateueh ulèe pat satelit. Ikawal chip. Ikawal chip nyan Teungku. Kon bangai Cina, Jepang, beunturi Jepang. Ipeugöt tutue lam laôt, tutue lam laôt. Laôt itambak. Itanyoe tatambak icok i laôt. Jepang, Jepang, lam tanoh keureta apui plueng per menit. Keureta apui lam tanoh. Tanyoe lam tanoh glang. Takheun na keureta apui pat Krueng Manéh, hana plueng-plueng idong keudroe. Kon salah bumoe Aceh, tidak salah, cuma teknologi kalah ngon ureueng laén. Makanya meunyoe teknologi hana peue na meutandeng ngon awaknyan. Uroe nyoe teubiet game nyoe, tinggai teubiet game laén. Uroe nyoe teubiet nyoe, tinggai teubiet laén. Nyang tanyoe teutap bèk tateumé seumayang, bèk tateumé jak beuet, bèk tateumé pajoh haleue. Nyang keu nyan 24 jeuem taduek bak keudè. Culok cok saboh, duek peuék teuôt-teuôt, mat HP singét. Ka poh 4 malam. Péng hana lé. Ya inong hana malam-malam takeu ya inong seupôt. Cok honda saboh, pakèk bajèe u dalam, jak bak pat na kafe-kafe nyang barô-barô duek. Peuduek tah-tah ateueh meuja singklek-singklek, peusan ié dua boh, cincau. Ma keubah lam blang seumula. Ayah keubah lam blang tarek rambue. Ma geurukuek poh 7 beungoh, geuiktidal poh 1. Na aneuk ipat bak keudè kupi duek ngon-ngon telepon. Watèe ma keumeukoh, yue peubloe padé, yue bloe iPhone ngon selfie-selfie. Peue aneuk lagèe nyan, aneuk seupah seupeueng kureueng malo, göt tamadeueng ma hai pakoe. Hana soe sayang ma tanyoe meunyoe kon tanyoe nyang sayang. Igoe na ma droe, sayang ma droe jih. Pakon adoe-adoe nyang inong-inong nyoe ci pike bak abéh pike, pakon han tawoe sikula tarah piréng, tasampoe jeulabah lam rumoh, tasek naleueng-naleueng. Nyoe naleueng daya krong ditamong. Muka gleh, mon meulumut. Kaso teumpat éh tatiek lam uroe keuot yoi kuroe. Bèe bantai, subhana malikil kudus. Allahu akbar. Ubah keudéh akai nyan, peue taduek-duek bak-bak kafe di tiep uroe, tiep uroe hana mampu meurusan. Cuma cok lé HP selfie-selfie. Peuduek neungunci moto, gunci honda, teungoh poto-poto ka trok awak leasing. Rupanya peuet buleuen hana itôb honda. Peue tameugaya-gaya lagèe nyan, cok tah kilét peuduek ateueh meja. Ansang tanyoe cit toke pengusaha batu bara ansang. Tawoe inan mubloh iték gob ngon bayeue. Keupeue meunan meugaya-gaya? Sayang keu ma, sayang keu ayah. Meunan cit abang-abang, syukur alhamdulillah na dayah i gampông, jak beuet, jak beuet. Ka han ék tamondok, tajak malam. Tawoe poh 11. Kadang tanyoe hawa ta-eu bola, tajak bak TV, taduek uroe nonton bola. Makana tanyoe teungku bèk taduek ikeue, taduek likot. Nyan taduek ikeue, ikeue, eu tanyoe, hana eu leubeh. Sabab tanyoe teungku kan bèk-bèk deudeuh that, nanti jeuet keu patrum gob. Jadi meunan lah. Jadi sayang keu ma, sayang keu ayah. Meunan aneuk inong nyang gadih-gadih. Syukur nyang ka mondok-mondok lam dayah, syukur talakèe beu-istiqamah duduek lam dayah. Teungku, phét that teungku lam dayah. Meunyoe mangat ka lam dayah kheun. Ci duek ju ilèe, berakit-rakit dahulu, berenang-renang ke tepian, bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. Jak ju beuet, ka hana jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teungku, ka beuet. Peue tapike panyang that teuma? Meunan cit mak-mak, sayang keu aneuk, bèk poh-poh sinyak. Iron pih watèe lakèe bu sinyak saboh macam. Mak, bu. Mak, bu. Saat bu, saat bu. Saat nyoe boleh tabi bu mantong. Kuculok nyang ma keulam pruet teuk. Nyakai. Ah watèe sinyak ka meuculok jaroe mimpoh lam jaroe, ruôh ka iteubiet bak dhoe, nafah ka seuuem, gaki ka leupie, jaroe ka leupie, barô duek sampéng. Neuk, ék ayam penyet. Ék ayam geprek, neuk. Ék keu boh anggô. Jeuma jak bloe. Ei li lôn. Sinyak pajoh BO jeuet, mamak suleueng jeuet. Ék. Mamak pajoh keudroe mantong, ék lôn. Babah lôn ka phét, mak. Ka pajoh aneuk dua. Ka sayang keu ma aneuk. Dek ka ék lé. Sama cit geutanyoe sayang keu ma, sayang keu ayah keu meunan. Watèe ma ka lam kuleumbu, mata ka rabon, jaroe hana paih lé, gaki hana geuteuk lé, geuhôi, geuthok lé pintéh. Hek. Hak hek, hak hek ka bunoe kah. Ka boh bu aneuk. Asai ka keuneuk gok jak, ka bu. Asai gok jak, ka bu. Bah teupeue lôn keuneuk jak lôn, ah. Bu, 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 bu saat. Oh, tan. Ijak, bu iboh pèt-pèt teutap. Icok ju piréng, piréng-piréng thot han icok laén, takot meunular peunyakét ma. Cok piréng ju ma pajoh, boh bu. Pak bu, ah. Meukuah hai boh. Nyan teuk hôi lom, teuh-teuh hana geutegok jak, hôi lom, geutegok jak, hôi lom. Empat bu, ah. Pak ie. Lôn keuneuk jak. Jipeuduek, jangankan disuleueng nyan tutôi. 5 thon geusuleueng bu lé ma ho ka balasan. 5 thon ma uet badan ho ka balasan. 5 thon ma rhah kotoran ho ka balasan. 5 thon ma sugoe ôk ho ka balasan. Ho ka balasan nyan mandum. Hanjeuet tajak ma mat jaroe dua boh ma peujak bak jalan. Watèe ka jeuet tajak balasan taplueng bak ma. Watèe talakèe bu ma suleueng, tapi balasan uroe nyoe ma geulakèe bu meusidroe tan soe suleueng. Malah meu-eu han teumuka ma, sabab ibabah meurijah-rijah. Nyang ibabah ureueng laén, ibabah-babah dua. Pi meu-abah ma, mi peureumeun han. Dak na cok ma peuék lam moto, peuduek likot, peuduek peurumoh ikeue. Ma ilikot lagèe boh um gulé-gulé likot. Maka jih tanyoe peurumoh beusayang keu lakoe, peugah bak lakoe nyang ka abéh tuwoe keu ma. Kiban lakoe-lakoe dum tuwoe keu ma bak peutimang peurumoh. Bloe méuh keu peurumoh meuploh-ploh manyam, 5 manyam, 4 manyam, pusok bak jaroe peurumoh, bak jaroe ma karèt ikat saka. Sikrek ijo, sikrek mirah. Lam kama peurumoh éh pasang AC, lam kama mak cuma kipah angén ata jameun. Hai tem masék payah seupot-seupot dua goe barô tem masék lom. Tatanyong bak ma, peue jeuet hai puta, hai tem puta mak, ka péh-péh lé barô puta lom. Dub nan jeuet keu aneuk. Ridha ureueng syik, ridha Allah, murka ureueng syik, murka Allah. Nyoe mandum tanyoe awai jeuet keu aneuk dudoe jeuet keu yah. Walau aliman, walaupun malem. Maka meunyoe cerita teuntang ma nyan leubeh hayeue lom cerita Syekh, apa, sahabat, tapi kon sahabat, Sayyidut Tabi'in Uwais Al-Qarni, kiban cerita beliau. Maka sayang, intisarinya sayang keu ma, sayang keu ayah. Droeneuh ayah bèk neupoh-poh sinyak, neusayang keu sinyak. Bi peue-peue nyang ilakèe, seulama hana meunentang syariat, peuturot laju. Karena na saboh masa singoh akan ipeuturot tanyoe lé aneuk. Keucuali 'oh ilakèe meunentang ngon syariat. Meunan cit ureueng inong, meunyoe meunentang ngon syariat, bèk peuturot. Karena geukheun lé Nabi Adam, "Lôn lam syeuruga, roh lôn peuturot keuinginan Siti Hawa. Keuinginan lôn, seandai hana kupeuturot keuinginan Siti Hawa, hana lôn pajoh boh khuldi, ka lôn peuturot." Ka jeuet tanyoe lakoe meunyoe that tapeuturot ureueng inong meuramah tanyoe. Ureueng inong nyang kangkang geulakèe, pajoh bakso teungoh mugreb. Teungoh azan, teungoh culok-culok bakso labah tanyoe. Hayya 'alas shalah. Bak meuseujid, bak meulasah, bak balè beuet. Dah, teungoh boh-boh sawoh lam bakso. Keinginan ureueng inong. Di malam Ahad, ya pakai ék odong-odong. Lakoe-lakoe ék duek ikeue lom. Hanta ék, kayu ék. Nyang keulôn ék ju ha. Meuubek ku ék, ék ju. Duek ureueng bak teungoh, sinyak binéh. Sinyak-sinyak. Nyan cok lé HP video call, todong-dong meunan video call. Ini lagi di atas nih, di atas. Allah. Maka jeuet meunyoe tateupeue, peuturot ureueng inong jadeh meuramah tanyoe ureueng agam. Maka jeuet ureueng inong neulakèe nyang bèk-bèk meunentang ngon syariat. Oh, masa neulakèe jak tajak pajoh bu sigoe binéh laôt, jeuet uroe Jumat neujak. Até hana jak gob. Bukan han jeuet-jeuet, tapi jagalah batasannya. Nah, jadi peumulialah sinyak, peumulialah ureueng syik. Karena nyan gaséh sayang tanyoe mak. Nah, meurunoelah ileumèe tauhid mangat taturi Allah. Keudua, meurunoe ileumèe fiqah. Mangat sah seumbahyang. Huköm syarak tameurunoe. Wajéb, sunat, hareuem, meukruh, mubah, sah, bateue. Wajéb, yusabu ala fi'lih, wa yu'aqabu ala tarkih, tapeubuet dapat pahala, tatinggai meudesya. Sunat, tapeubuet dapat pahala, tatinggai hana desya, seulama bèk tapéléh. Peubuet wajéb, seumayang. Na seumayang, mak? Alhamdulillah. Rukon 13 padum boh? Rukon seumayang, lhèe, 13. Peutama wujud. Keupeue wujud phon? Faedah niet jroh that badan Tuhan neubri, kubur luas nyan faedah di berdiri. Faedah takbir kubur jroh that meujeureulah, pakaian that jroh nyan faedah baca Fatihah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan. Di i'tidal Tuhan sidroe nyang bri minuman. Faedah sujud bebas jalan jak bak titi. Duek antara dua sujud singoh payong Tuhan nyang bri. Tayeuet awai Tuhan neubri keundaraan jroh that, tayeuet akhé jeuet tajaweueb malaikat. Faedah seulaweuet Tuhan balah uroe dudoe, habéh teutôp nuraka tujoh dum sinaroe. Faedah saleuem tamong syeuruga risukaan. Faedah teurtib duek meuhadab deungon Tuhan. Nyan keuh faedah rukon 13 lam seumbahyang. Peubuet beusunggoh hai insan beuinong agam. Limong boh watée, wahé sampoe siuroe simalam. Troh bak watée, bék meulalée peubuet rijang. Mudah-mudahan jeuet geutanyoe geunaséh Tuhan. Doa neuqabul bala pih jiôh beureukat seumbahyang. Nyan rukon seumayang. Baca, lhée tayôn sinyak, kan sinyak-sinyak teungeut, mak-mak jeuet rukon 13. Nah, ka iwoe sinyak laén saboh teuk, tapok-pok lom. Takeu anggota tujoh. Padum boh anggota tujoh lam seumayang? Ha, cit ka tujoh, pane lapan. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot, ulée gata watée sujud bék tabeuet-beuet. Ka na tujoh. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot, ulée bék beuet-beuet. Maksud bék beuet ladôm watée geusujud kon khém musala. Maksud Allah apa musala. Geubeuet. Geupeuduek lam bateue seumayang, ka na lhée boh sujud. Ladôm lé geupeuduek keunong batée bak dahi. Apa kira ka? Geubeuet seumpôh peuduek lom. Maksudnya nyang keu nyan bék beuet-beuet, keucuali beuet untuk Rabbighfirli. Nyan mana? Nyan hukum syarak wajéb belajar. Karena nyan kan hukum Islam. Berarti meunyoe geutanyong iman meunoe tauhid, geutanyong Islam meunoe fikah. Fikah nyang tameunoe seumayang, puasa, zakeuet, haji, meusuci, belajar. Najis, tateuh najis, tateuh rumus-rumus najis, belajar najis. Nah, habéh tameunoe nyan nyang geukheun Islam. Aleng saboh teuk, ihsan. Ihsan geumeunoe ileumé sufi, tasawuf, safa. Safa bersih hati. Tamak, ria, sombong, dengki, ujub, nyan meurunoe mantong. Nyang deuh-deuh. Kiban geukheun ujub, ujub hireuen ibadat bak droe. Ria, meunyoe ujub peuleumah ibadat bak droe, meunyoe ria peuleumah ibadat bak gob. Inan beda dua. Meunyoe ujub peuleumah ibadah bak droe, meunyoe ria peuleumah ibadah bak gob. Nyang ka dia na meurunoe bék roh meupeuleumah. Nyang keu nyan lagée bunoe lôn ceritakan teuntra Palestina pakon geutôb muka. Nyang keu nyan bék leumah bak gob. Jadi cuma seb Allah yang tahu dan malaikat Allah. Hana pingin peuleumah bak gob. Nyoe dua uroe teuk taraweh. Sigohlom rukuk jok HP bak aneuk miet. Dek, watée kakak rukuk poto bah. Lheueh seumayang langsung peuék bak HP. Lagi salat taraweh bareng. Seumayang tok dua rakaat iwoe ju. Cuma pingin peudeuh-peudeuh mantong, kon pingin lillah. Adak meunyoe pingin lillah, hana urusan ngon HP, teutap ibadat. Keucuali gob poto, nyan laén. Gob poto. Nyan meunan. Jadi bék peudeuh-peudeuh bak gob. Tapi meunolom, hanjeuet laju langsung tanilai, oh, geupeudeuh nyan bahwa ria, jangan. Karena na menyangkut konek ngon até. Contoh meunoe konek ngon até. Sidroe ureuëng seumayang Isya bak rumoh pesta, ka poh 2. Jadi, aneuk miet mantong peugöt seureubet. Jadi, pat taseumayang nyoe. Jadi, na lapak bacut paih beulet musala bak sagoe. Geuleueng aju musala, geuseumayang aju. Nyang duek-duek nyan ka peugah, "Ria." Kiban tanilai ria gob, kadang nyang geuseumayang hana niet geupeudeuh bak tanyoe, melainkan cuma kana ka teungeut mata, gak seumayang Isya lé geunak éh. Lagée ureuëng jok péng 1 juta geuyue tuléh bak papeuen, hanjeuet tahuköm ju ria, karena meunyoe nyang jok nyan na konek até tujuan peudeuh bak gob, ya ria. Tapi tujuan nyang geujok meunyo meubangkét até laén nyang item seudeukah, hana peue-peue. Nyoe pat péng 5 juta, neutungku tuléh bak papeuen. Tapi niet lam até hana tujuan bri teupeue lôn jok, tidak. Melainkan meunyo gemar até ureuëng laén nyang item seudeukah. Boleh. Jadi nyoe bék tanilai ju gob barangkaho, lagée tanyoe kalon rumoh raya, donya. Ék moto mewah, donya. Nyang geukheun donya, tacinta sesuatu jeuet mudarat lheueh meuninggai. Nyang keu nyan donya. Tacinta sesuatu jeuet keu mudarat lheueh meuninggai. Contoh, na boh drien dua boh raga. Tameukat keudroe teuh, dari beungoh, luho hana rumpok seumayang, asa hana seumayang, meugrib hana seumayang, insya hana seumayang, beuet tinggai. Gara-gara boh drien dua boh raga. Nyang keu nyan donya. Nyang keu nyan donya, tacinta sesuatu jeuet mudarat lheueh meuninggai. Di Abu geuék moto saboh M leubeh. Moto keudroe nyang keudroe, seumayang keudroe, hana teubiet-teubiet lam musala. Moto idong keudroe. Itanyoe ngon Honda brok saboh hana seumayang, koh keuneupot. Bloe cét-cét pelak. Inan hana minah-minah bak Honda. Hana nyang cok keuneupot peuduek teusila. Nyang keu nyang buet. Hana nyang cok seutang wiek uyuek. Cok rem boh, paling galak-galak boh roe. Ha, nyang keu meunan-meunan buet. Padahai ngon Honda brok nyan meunyoe maté, mudarat. Pakon mudarat? Pakon hana ka seumayang, laloe ngon Honda. Pakon hana ka jak beuet, laloe ngon Honda. Peujah hana ka meuseulaweuet, laloe ngon Honda. Peujah hana ka meuratéb, laloe ngon Honda. Tapi ulama teukeudayang, hana dah sibuk ngon nyan. Moto tagob jok, idang keudroe. Hana meupeureumeun pih, peureulée moto untuk geujak kan. Nah, maka jih bék langsung ju tanilai gob ria, bék langsung tanilai gob donya. Karena tergantung pada konek até. Abéh lhée boh iéleumé tameurunoe, nyan barô timang udeb. Meurunoe iéleumé tauhid taturi Allah, meurunoe iéleumé fikah sah seumayang, meurunoe iéleumé tasawuf nyan jeuet tajaga amalan. Tauhid keu tanoh, fikah keu asoe, tasawuf keu pageue. Ka leungkap nyan mandum, lagak udeb. Beuna udeb meureundah, barô meutamah lagak. Bék sombong. Maka jimak meureundah ngon lakoe. Bék beungéh-beungéh. Lakoe keu kreueh sunungku, kacong dok keunoe, kawét keunoe, kawét keudéh. Bék beungéh. Cok ié saboh glah, peuduek ikeue musala, baca Ya Latif. Ya, lam, ta, fa. Peuet boh huruf. Ya, lam, ta, fa. Ya Latif. 129 goe. 129 goe. Lheueh neubaca, neupruh lam ié, neucok ié neujok keu lakoe. Neupeuduek di ateueh meuja bah na geupajoh bu. Nyan meunyoe lheueh geujieb ié nyan, singoh seupôt adak geumeuhôi hana keukreueh lé. Cok andok siat. Nyan tingat aju ka keunong Ya Latif lakoe lôn. Peue makna Ya Latif? Wahai maha lembut. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif. Sinyak nyang bateue-bateue, nyang batat-batat, baca Ya Latif, boh lam ié, cok ié bi keu sinyak. Insya Allah. Insya Allah. Nyan zikir nyang geuamalkan lé ulama-ulama awai nyan, geuamalkan lé Imamuna Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i nyang geuamalkan, malah bak akhé amalan na geumeudoa lom, doa tentang masalah Ya Latif. Baca Ya Latif. Tanyoe lakoe pih meureundah ngon peurumoh. Peurumoh meupép-pép bék beungéh. Kon pép-pép beungéh, pép-pép hék. Meureundah igoe deh. Jai magong meurumpok ôk lam bu. Pinah, pinah ôk meunoe pinah. Pff, nah. Ki peurumoh peue, bang? Beuneung layang. Meunan aju, meunan aju. Nyan nyaman, nyaman. Nyoe kon, peue, bang? Peue, peue, peue? Ôk. Oh, tamagun. Mangat that piôh bu teungoh. Ôk, ôk, lam bu kuto dulo. Pép, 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 bu yoh yu. Peujeuet meunan, meureundah aju keudeh. Ureueng inong capek, capek, ada capek pép-pép. Lumpu sidroe teuh, duek bu sidroe teuh, gak sinyak sidroe teuh, taseumeudah sidroe teuh, tapée rumoh sidroe teuh, seumpôh broh sidroe teuh. Nyoe droe mangat-mangat, teubiet lé keudeh, wok muek lé bu ngon nyang buet. Meulumpu sidroe teuh. Atai peugah peuhumang gah, tantri gah pih sidroe teuh. Mangat that ngon taudeb, bah na mupép-pép. Nyam nyoe ka mupép-pép ureueng inong, tanyoe ureueng agam, cok honda, teubiet ju udeb. Pi bèk pudeb, tulak. Nyoe tapudeb pakai lom deuh. Tulak aju, kira-kira ka gadôh bacut, barô pudeb. Ladôm ureueng inong meunyoe hana tasôk-sôk, geujeungeuk. Datang pép-pép, plueng. Tak taplueng ju deh beugadôh tu. Sabab meunyoe tapeuturot duek i rumoh, pak taleuek anda. Nyoe neupeuturot duek, taleuek anda. Neuwèh ju deh. Bah na keudeh. Kon pép-pép beungèh nyang hék. Tapi meunyoe ka gadôh ureueng ka seungab geuh. Nyan han teuho beukeue lé, teuh-teuh aneuk ikah ka duek lé inoe ka keu jih malam. Kana hék nyan, kan beungèh. Hai peue hék ureueng inong lé, ban beungoh cit beungoh. Beungoh poh 6 ka geubeudôh. Ka geubeudôh lheueh seumayang suboh ka geujak bak dapu. Jak bak dapu ka geupeusuem ié, ka geupeugah itèe. Alèh nyan kadang peue-peue nyang mungken geucok pisang-pisang geulawok ngon teupông ka geucroh boh kodok. Geusinyak jai gula. Alèh nyan ka poh siteungoh, ka poh 7. Alèh nyan ka geucok bu, ka geugureng bu, ka geucam bawang, geucam jambli. Alèh nyan ka gureng bu, ka ibeudôh sinyak. Alèh nyan ka geuboh ié geujak manoe. Alèh manoe jih, Ka ibeudôh saboh teuk ya ubeut. Ka seumanoe jih ka geuboh pampers, ka geuboh budak, ka ini itu lah macam. Nyan ayah mantong lam tika. Meugroe-groe teungeut, ié babah jeuet peuleueh meujahét. Di mai, ka bunoe kai. Alèh nyan cok sinyak, boh pampers, boh budak seumanoe, peuleueh. Geubeudôh yah ipoh kureueng, sinyak ka lheueh boh budak. Barô beuet, "Aneuk ayah, aneuk ayah." Sabab ka lheueh seumanoe, barô aneuk ayah. Teungoh beuet-beuet, prek dibèk. Langsong peuleueh, "Eh, pamak, eh, pamak, eh, pamak." "Ya, ju, ju, mamak, mamak, eh, mamak, eh. Oh, ya, mamak, mamak." "Hek, hek, an, eh, bah." Hana payah peugah cit ka nyoe buet droe nyan. Dub nan akai ureueng inong, mantong salah cit. Capek. Nyan cok sinyak intat sikula. Busok leubu sôk kawöh, pusok sipatu, pujok tas, pasoe polpen, pasoe buku. Ijih pih peugah mak ka gadôh krok. Ka seutôt krok lé, ka hana meuho lé, lôk yue panteue, ukuran jeulabah lam ulèe mak dum. Alèh nyan cok sinyak, ya intat bak sikula, trok bak sikula geuwoe, lheueh geuwoe geupeudong honda, ka seumeurah. Hanya ija iék lom ka peuteubiet, ija iék sinyak lom. Kadang itoh iék di kaso, ladôm peurumoh jareueng beuet, geucok kaso-kaso geumè u mon. Ladôm tong ngon krueng, geucok kaso geuboh taloe, geutiek lam krueng, ban geutarek ka ada. Ban geutarek busa ka meusapat bak punggong. Nyan ureueng inong beu-o beuet. Tapi insya Allah ureueng inong mandum na jak beuet ma. Alhamdulillah, jak beuet. Alèh nyan lheueh ada kaso-kaso ka leusai mandum, ka cok uroe, ka tueng sinyak moe sikula, tagon bu. Alèh nyan geukalon hana gulèe, ka cutniek pucok ubi dalam poh gob, jeuet pancuri lom siat. Demi keu aneuk. Nyan akai mak. Alèh nyan ka lheueh cok uroe, tagon kuah, ka malam. Ka malam cok sinyak seumanoe intat bak beuet. Alèh intat bak beuet, preh woe beuet, duek ilèe preh-preh woe beuet, pok-pok nyang kana lé. Sinyak pok-pok ikeue tepi ka teungeut saboh, ka iwoe beuet, ikat keuleumbu, ka ipake, ka putôh keuleumbu lom. Na saja masalah. Alèh nyan ka leubeh teungeut ka éh, keudeh ka jak sikula singoh ka seungab-seungab ka éh, neuéh cok bantai lôn mak, ka teuka lom. Bantai beusama-sama. Alèh ka abéh teungeut nyan ka boh 11 malam barô nyaman ka abéh teungeut. Barô geupeureubah rueng ka iwoe sinyak laén saboh teuk. Buet nyan po soe nyang na hék. Makanya meupép-pép ureueng inong meureundah mantong leubeh lagak. Bèk beungèh-beungèh. Iron pih lakoe peureundah ureueng inong, kamoe ureueng inong meureundah keu lakoe. Bèk beungèh-beungèh. Saba brôk akai peurumoh geubi pahala Nabi Ayub, saba brôk akai lakoe geubi pahala Asiah ngon Maryam. Maka meunyoe brôk akai lakoe saba, geubi pahala Asiah dan Maryam. Ideuek-deuek di lakoe seungab jeuet meudeh. Mak, aneuk-maneuk ka penasaran, "Mamak saat ideuek lé ayah, mamak iim?" "Asiah, aneuk, Asiah." Asiah. Ha, meunan mantong, aman laju. Meureundah leubeh lagak. Boh ka lheueh malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Nabi Muhammad nyoe meuhai. Jadi barang nyang meuhai bèk main-main. Maknanya peue? Watèe peugöt uroe lahé Nabi, beuikhlas, beulagak. Karena na segala-gala nyoe karena na Nabi, na pesta karena na Nabi, na nuzul Quran karena na Nabi, na mandum-mandum karena na Nabi. Maka watèe peugöt maulid beuleubeh lagak daripada peugöt nyang laén. Pakon watèe pesta paih lagak-lagak bajèe. Ureueng inong jauh-jauh hari cok bajèe brokat, bajèe rendah. Meunyoe nyang inong-inong ju bajèe mirah-mirah, mata boh rumoh trok bak aneuk manyak bajèe mirah. Nyang agam bajèe batik-batik mandum-mandum preh jamé uroe pesta, seunang lagak. Nyan watèe peugöt peurayaan pesta, leupah tari-tari. Peujeuet watèe peugöt acara maulid bajèe keumpanye keunong. Muwét-wét meusaboh coblos aku, coblos aku. Aci peubalek sigoe trok ukeue. Watèe keuneuk peugöt maulid ka jeuet jak u keudè, ya sipat bajèe saboh. Lagak that bajèe goh, maulid. Maulid lagèe nyoe bajèe, gagah bajèe maulid. Nyan nyoe kan daster. Watèe sinyak meuék dong ngon daster cok. Allah. Alèh nyang bungkôh bu rumoh, alèh baôn, lhèe peue putéh-putéh ngon daster sit lam. Daster nyan dum ho lewat jih. Trok bak éh malam ngon daster nyan, peue jeuet bèe asab lam kama. Allahu Akbar. Bèk meunan, uroe maulid beumewah, beuistimewa. Nyang keudua, peugöt maulid nyoe bèk lakukan maksiat. Maknanya bèk peugöt-peugöt patong bak teumpat maulid, kareuna watèe lahé Nabi patong beucah lam Ka'bah. 360 boh patong beukah lam Ka'bah. Bék peugét-peugét patong bak teumpat maulid. Bék teuk kapeugét peuntas beuntuk binatang, peuruhueng bak teungoh, culok teungku dalam. I teungku han geulok ka trok keunan, óh geulok ka lam binatang, peujeuet ka keunoe teungku lom. Makanya bék peugét-peugét maksiat bak teumpat maulid. Pajoh bu bék meureubot-reubot, bék teugom-teugom. Karena akhlak Nabi, Nabi makan tak pernah mengambil yang jauh dengannya. Pakon tanyoe tapajoh maulid tapajoh rogok teureupah. Hanjeuet. Maka pajoh maulid beuseudeurhana. Sigohlom pajoh bu seulaweuet ilée. Seulaweuet. Maka meudike, meudike. Karena pakon tameudike, talahé Nabi Ka'bah musu. Batée musu, tanyoe peutaiem lom. Nyang na beungéh beungoh lahé Nabi sipeue sagai, Iblih. Nyang na klik beungoh lahé Nabi keu Iblih saboh. Ihôi syaitan ngon jén, jén syaitan ci keulileng, pakon sabab hanjeuet taék u langét. Iwét syaitan ngon jén, iteumé nanggroe Makkah, tumbôh cahya langét. Iwoe jén ngon syaitan ipeugah, "Iblih, peue musibah tadi? Peue jeuet musibah?" Han leupah taék u langét. Pakon? Nanggroe Makkah ka lahé tanda-tanda rahmat bagi alam. Han leupah lé, tumbôh cahya u langét. Iklik Iblih ubiré iklik. Nyang keujeuet nyang na klik beungoh lahé Nabi tok Iblih. Ureuëng talakée péng 100 tamulot geuklik, hana payah tanyong soe gobnyan. Kamoe soe berarti. Makanya bék marah-marah maulid. Man teungku peue maulid nyoe bid'ah, na awak peugah bid'ah, nyang peugah-peugah ju, nyang meuleuek-meuleuek ju, hai tameudawa lé donya karab kiamat. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, limadza tasumu yauma isnin?" "Ya Rasulullah, kenapa engkau puasa hari Senin?" Nabi jaweueb, "Zaka yauma wulidtu." Uroe Senin uroe lahé lôn, maka lôn puasa. Nabi geupeurayeuk uroe lahé droe ngon geupuasa. Tanyoe teungku, tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi ngon tapajoh bu. Peue jeuet beda teungku? Beda lah, sabai tanyoe lam ulée teuh makanan. Nyan teulat tabagi bu ngon geuimum beungéh. Makanya, meunoe peureulée peugah, puasa ibadat, bi makanan fakir miskin pun ibadat. Tujuan sama, cuma sama-sama ibadat. Malah geupeugah lam ayat lom, "Ta'amul miskin," bi makanan keu fakir miskin. Soe nyang seudeukah ié di donya, teubangkét meurumpok ié. Soe nyang seudeukah makanan di donya, teubangkét meurumpok makanan. Soe nyang seudeukah bajée di donya, teubangkét meurumpok bajée. Soe nyang seudeukah péng di donya, teubangkét meurumpok naungan tampông. Maka empat, seudeukahlah. Maka jih uroe Maulid bék na maksiat. Alian talahé Nabi, apui nanggroe Yaman 1000 thon ka iseumah goh peureunah maté, beungoh lahé Nabi padam seundiri. Maka bék main-main apui. Bék enteuk watée nyoe galak main apui, galak main trompet. Bék main-main api. Karena watée musyawarah teuntang masalah azan, inan kon Nabi ka lheueh geutham. Sampai geukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, tapanggil ureuëng azan tatet apui mantong." Kheun Nabi, "Bék main apui, karena buet meunasrani." "Ya Rasulullah, teuh ureuëng azan tapéh ting-ting tang-ting mantong." "Bék, karena main tang-ting buet Yahudi." "Ya Rasulullah, tahe ureuëng azan tapeuék bendera." Geuseuôt sahabat laén, "Ma ureuëng teungeut paeuk gohlom bendera ék." Maka lam kitab nyan keuh geukisahkan teuntang masalah musyawarah teuntang kalimat azan, dudoe sidroe sahabat geuwoe dalam teungeut jaga hadir malaikat Jibril, geuajarkan kalimat azan nyang ta-azan jinoe. Nyan, makanya nyang peureulée peugah bék kuat that maén-maén api. Peue lom adik-adik nyang ubit-ubit teuh peugah ulang tahun, teut lilin ateueh kueh, panjang umurnya, tu'ét nafahnya. Bék maén-maén api. Meunyoe peugah ulang tahun, undang gurée-gurée dari dayah, yue doakan. Bék maén-maén api. Nyan, alian watée lahé Nabi teusungkur sujud, geutangah geupanggil, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn." Nabi watée lahé geutanyong umat, watée wafeuet geutanyong umat, watée bangkét geutanyong umat. Maka jih umat beutingat keu Rasulullah, jasa-jasa beliau na tanyoe kareuna na Nabi. Andai hana Nabi, hana tanyoe. Wallahu a'lam bissawab.